Так, ассаламу алайкум. Цу дакъо. Суьйре ду массеран. Так, эфире дуй вай? Так, сабар делаш. Так. Всё, эфире ду вай. Ассаламу алайкум, суьйре дика йойла, тахана вайна 32 ноябрь, 2024 шо ду, 17 сахьт 1 минот. Германера, Берлинера хенца яьлла вайна, 18 сахьт 1 минот Джохар-гӀалара хенца яьлла вайна. Вай стримаш хӀинца, 5 даьлча хӀинца санна хир ю шуна хӀинца дуьйна да. 4 даьлча хир яц, как обычно, 5 даьлча хьожур ву со хилийта. Если что, дуьйна. Таханлера сайн стриман цӀе Украинехь тӀом кеста дӀабер бац, мобилизация луьра хир йолуш ю аьлла тиллина ю цӀе. Стрим вай YouTube канал тӀехь, реалити, TikTok канал тӀехь Аслан Арцуев ю шуна. Всё как обычно. Нохчийчохь волчу вуй, Россия волчу вуй. Лайк ма хӀоттий, комментарий ма язъе. Шайн безопасность ларъе, цӀа долу хьала, Руснехь долу хьала вайн дойуш ду. Так что Дала Ӏалашдойла шадерш. Ва алейкум салам, Зора, марша войла. Шавига марша войла шу. ТӀаккха вай дӀадуьйлалушехь, Украинехь долу хьал довзийта лаьара суна. ДӀаяханчу суткехь. ДӀаяханчу суткехь 1690 муьжги вийний, лазийний ву, 1690. 8 танк а юхийна, 27 боевой бронированный машен, 59 артиллерийский системы, шиъ антиаиркрафты, 91 БПЛА, шиъ крылатый ракеты, 100 автомобильный техник, 900 автомобильный техник, цистерны, шиъ спецтехники юхийна. Слава Украине, слава ЗСУ, эр ду-кх вай. Делера салам, марша войла, Мустан, хьо войла марша. Вац, нормально ду шадерг. Далла бу хастам, шадерг дика ду. Так. Юха. Главное, вай тахана йолу тема, тахана вай дуьйцан дерг дийцам дукха хӀума дийца мега вай. Тахана главный нага вай цӀахь мобилизация еш бу, тӀаккха нах дӀабуьгу. Мобилизация йолаелла-м цхьа шо сов хан ю. И мобилизация йолаеллачу нах мелла меттах а бойла. Вай цӀахь цхьацца зударий ара а бойла. Царна яккхий проблемаш хилар. Амма цу хенахь, цунах динарг, шайна тӀе огонь вызвать дина, шайна хуьлуш дерг, шайна тӀе лаьцна, цигахь униженеш, оскорбленеш, даже еттарш зударшах, цхьа хӀумаш хилла бара цигахь. ЛагӀбеллийра уьш. Юха а бойла, уже хӀинца тахана лелош дерг леладан ца хӀоьттуш, ца хӀуттуш бара уьш. ХӀунда аьлча царна хӀинца боьдуш тӀом болуш Украинехь адам гӀатта а гӀаьттина, дуьхьал даьлла хӀума дарна, иза царна чӀогӀа дезаш дац. ТӀаккха ахчанца ийбеш, шорта ахча лур ду бохуш, аьшпаш буьйцуш, юха контракт подписать дечу хенахь, миллионна цкъа 700 тысяч, 500 тысяч, иштта ахчанаш ю, миллионна ло бохуш. Дуьйцура цара, тӀаккха дукха нах ӀийгӀа а белла. ӀийгӀабалар муха ду, добровольно, принудительном порядке ду и дам. Хьуна цхьа а кхерам боцуш, хьан чуьра кхинарг дӀавуьгуш воцуш, хьуна и миллион делча я кхо миллион делча гӀур боцуш болу нах, шайн ваша дӀа ца вигийта, шайн да дӀа ца вигийта, я шайн кӀант дӀа ца вигийта, дӀаоьхура цу тӀаме. Дуккха нах байина шуна цигахь нохчий. Дуккха декъий хьа а ца дохуш, Ӏаш ду шуна цигахь. Декъий посадкашкахь, майданашкахь Ӏохкуш ду гӀазкхий, нохчий вперемешку. Декъий дуй, цхьана окопаш чохь Ӏохкуш бу. Иштта вон хьал ду шуна цигахь дерг. Аса гӀазкхаша дуьйцург цхьаъ бакъ дац шуна. ХӀинца ша тӀом дӀаболу, тӀом дӀаболу бохуш хабарш дуьйцу. ТӀаккха ойла елаш цхьана хӀуманна. Цхьана минотана Украине чу дахьаш долу герз сацъеш дац шуна. Цхьана минотана, дийнахь, буьйсанна герз чу тоттуш ду шуна цигахь. Ша долу герз тӀетухуьйтуш дац, я ша дерг а дӀалуш дац. Военныйчарех мелла а тешачух тера ду кху Западехь. Политический, СБУ, политический руководство, СБУ, цунах ца теша Запада, Америка. Цундела цара и герз царна дӀакхочуьйтуш дац шайн складашка царна, может быть, даже Украине чоь а ца даккха, Украине доза дала я западный дозе, территори тӀе Украина хьалли вовшах цу агӀо охьадоьхуш. Суна ца хаьа, мича гӀуш ду. Но хиций, сигалций, латта тӀехула поездца, машинашкахь чукхоьхуш ду и герз цигахь. ТӀаккха хӀинца и Атакамс бохуш йолу ракеташ тоха мега аьлла-кх селхана Байдено. Цо и аьлла ма-аьллинехь, сразу Брянске чу туьгӀана. И Атакамс 2,5 тонн, 2,5 тонн вес йолуш ракеташ ю уьш. Уьш 350 километр минимально йоьлхуш ю, уьш 500, 1000, 2000 йоьлхуш а ю. Тайп-тайпана ю. Цу чу, хӀинца, 2 тонн еза йоккха бомба ю-кх иза, хьалтухуш йолу дроннигахь, кийла, 3 кийла хилахь, 5 кийла хилахь, кхин взрывчатка ца хуьлу, а кхуьнгахь 2 тонн ю. 2 тонно хӀун дийр ду хаьа-кх вайна. Ну, и хилар совнаха, цу Атакамса и Storm Shadow олуш английский ю уьш, Скальп олуш французский ю уьш, и шаерш луш ю царна. Массо а заводаш 24 на 7 болх беш ю Европехь, Америкехь. Америкехь самый яккхий заводаш ю герз деш йолу. Вообще самый мощный вооружение еш, заводаш еш Америка ю. ХӀинца цуьнан сата ца соцуш болх бу беш 24 на 7. Беш 24 часа кхаа смене боьлхуш беш бу уьш. Оцу ракети чу атомный снаряжение йолло, атомный бомба йолло оцу Атакамс. Атакам С олуш ю. Елланний, еллий вайн ца хаьа, но тахана селхана Брянске йиттина, тахана чу йиттина иза, Белгороде а тоьхна, Воронеже а тоьхна бохуш дуьйцу. Москва кхаьчча цхьа а проблема йоцуш ракеташ ю уьш. Цундела и ракеташ ялара и тӀом дӀабалар дац иза. ГӀазкхий шаьш бу Путино, и ракеташ аша тоха пурам лахьа, атомный бомбехь йиш йолуш ракета ма ю иза, атомный зарядехь йиш йолуш ша ю и бомба. Ну, цу чу атомный заряд йолу йиш ма ю. И аша царна лахь пурам, и тоха аша царна и ракеташ елла, и цаьрга тхуна тохийтахь, типа шаьш атомный тӀом объявить санна дар ду, шаьш къаьда дийр ду аьлла Путино, къаьсттина цу хӀуманах къамел дина дара. Цхьа а проблема йоцуш, уьш тохар юй хууш дара. Суна-м дара и цхьа шеко яц, хӀунда аьлча гӀазкхий эшийр болуш бу. ГӀазкхий эшна бу. ГӀазкхаша хӀинца лелош дерг, хӀинца Ӏедал дуй, ФСБ, Кремли, Лубянки, церан Ӏедал дуй, цара шайн хан яхьеш бу-кх уьш. ТӀамтӀе нах дӀа чу а хоьхкуш. Но и шайн дерг дӀадаьллий царна хууш ду шуна. Массарна а цу руководствехь, массарна а хууш ду шуна. Цара мел дуьйцург, хӀинца шу хьовса цаьрга, делахь, цхьа шек волуш, я цхьа неуверенный волуш, олий теша кхо, цхьа сатуьйсуш дац, вот, хӀинца цуьнгара подтверждение хир ю, хир яц шуна цаьргара подтверждение. Иштта хир яц-кх, хӀунда аьлча цара къамел деш хенахь, вай сан прямой эфирехь деш дац цара къамелаш. Цара запись еш, запись еш берш, профессиональный журналисташ болуш. Хьан цхьа жимма разъяхча, юха раз нийса ца аьлча, дош раздаьлча, юха запись еш. Шайн цхьа а хало ца еш, дӀаяккха еза, юкъе дӀа а йоккхуш еш ю иза. Прямой эфирашкахь шуна редко гур ву. Иштта болу нах дац. Цундела и тӀом дӀабер болуш бац. И тӀом дӀабер болуш боцу дела, мобилизаци ю цара еш ерг. Нохчийчохь в первую очередь еш ю. ТӀаккха шаьш маллуш дуй Россина хаьа, шайн гӀуллакх тишлуш дуй хаьа царна. Вай кегий нах, вай боьрша нах байийта беза. ХӀинца аса Ӏедале а бахана, гӀазкхий Ӏедале а бахана болх беш болу нохчий буй, ницкъ бигнаш мобилизованный, добровольно цу юкъе а бахана, ша хӀинца чӀогӀа салтий хир ву, шен стройкехь болх бан а ца лаьа, ша чӀогӀа эпсар хир ву бохуш лелаш волу нохчий вуй, цунга хаа деза, Шу шаверг виллалц уьш Ӏад Ӏийр болуш бац шуна. Шу шаверг чу а хаьккхина, валлалц, толам баьккхина, победа а яьккхина, шу цигара цӀа догӀур ду бохург бакъ дац шуна. Ког баьккхиний, куьг даьккхиний вогӀуш верг вогӀур ву, а победа яьккхина саг вогӀур вац шуна. ХӀунда аьлча шу мел чӀогӀа цара гӀаскхашех теша а тешаш, гӀаскхий цхьа нах хеташ, оцу гӀаскхашкахь берг цхьа чӀогӀа ницкъ бу а моьттуш, шу цу юкъе а дахана, шайн динарг, цу гӀаскхаша вайн массарна а ма диний динарг, тахана кхин хӀума дацахь, окху тӀамехь шу ца дайъинехь, 44-й годехь Казахстане вай арадохуш хенахь, Сибире вай арадохуш, вай догӀуш дийнахь, къест ма ца виний цара. Нохчи вуй, иштта вуй, лаьмро вуй, тайпана мила вуй, и къесте гӀалгӀа вуй ца къестина. Кхетий шу? Казахстанехь мел винарг хьовсал шу. Ша волу нохчи, гӀалгӀа Казахстанехь вина шун вай дайша. Дайша, наноша, ну, баккхийчеран, чарех кегийчеран бац. Цундела шу кхачадан дезаш ду шуна, шу гӀелдан дезаш, вай къам гӀелдан дезаш ду шуна, потому что шух кхоьру шуна уьш. Кхоьру бохург ду, иштта ийзеш кхоьруш бац уьш. Ну, вы представляете угрозу. Шу просто нохчий хиларна вы представляете угрозу. Шайн лаахь форма тӀе а йо, ша волу нохчи вий а вий, ваа а ваа, всё равно шу для них угроза ю шуна. Иштта ду шуна хьал, шуна гӀаскхий ца бойзу, шуна церан система а ца йойзу, цара хӀун леладо а ца хаьа, ца хаьа, гуш ду хӀара шадерг. Цундела хӀара хьал генадер долуш ду, гӀаскхий маллуш бу, гӀаскхий ницкъ дӀаболуш бу, хӀора дийнахь охьаоцуш бу. ХӀинца аса йийшарх шуна, 1690 муьжги вийнийла. Цхьана дийнахь ду шуна, цхьана суткехь хилла ду шуна. Вийний, лазийний ву. Царех, ну, кхозлагӀа дакъа хир ду кхин, 500, 600 вийна ву шуна, 1000 сов лазийна ву шуна. Вот вам математика дац. ХӀора дийнахь хуьлуш ду шуна иза. ХӀора дийнахь. А цара дуьйцуш дерг хьал, это всё сказки. Им верить нельзя. ТӀаккха шаьш гӀелбелла маллуш бу гӀаскхий. Уьш гӀелбаларна, царна хаьа Кавказ дӀагӀур йолуш юй. Кавказ. Но Кавказехь дӀаваха саг а вац. Цу Кавказера аравала лууш саг а вац. Да, наггахь цхьацца хир ву. ГӀалгӀай хир бу, цхьацца болу суьйлий хир бу, цхьацца болу кабардинцаш хир бу. Черксий бу алсам, уьш Европехь бу, арахь бу уьш, тӀаккха хьала дуьйна дӀа летта а бу уьш шайн маршонан. Черкеш бу, ну, уьш чӀогӀа разрозненный, вай санна бекъана бу уьш, уьш черкеш специально бекъана ма буй. Шаьш шайн дойнаш даьхна ма бац уьш шайн юкъе. ГӀаскхаша, кхечара шайн ма-тов боькъуш, туркаша боькъуш бу уьш. ТӀаккха хӀинца вай Кавказехь хӀун дан гӀерташ бу уьш? Уьш гӀаскхий хӀун дан гӀерташ бу? ХӀинца Кавказ мала ма еллинехьа, гӀаскхий мала ма беллинехьа, Кавказ ницкъ цигара маллур бу церан. И мала ма беллинехьа цара независимость, свобода аьлла Турци ма юй, вахийна Ӏаш. Вай Кавказехь, вай черкеший, адыгаший, боцарша, кхин мила ву цигахь, кхидӀа берш тюркоязычный бу. Уьш туркош царна цхьа мотт буьйцуш нах бу. ТӀаккха вай Нохчийчохь бу уьш, вай Казахстане цӀера даьхначу хенахь, цу туркош царна вай тюркоязычный нах вай махка хьа а баьхкина, охьаховшийна бу. Вай Казахстане дӀадахийтучу хенахь, вай 70%, 70% цигахь дӀакхелхина, велла цигахь. ТӀаккха хьаба цӀа даьккхачу хенахь, дукха самсаделла вай, дукха алсам къам тӀе а кхетта, вай санна дийбаш къам кӀезиг а ду цу Кавказехь. Амма дуккха кхечу къоман нах бу вайна юкъахь. И туркойн мотт буьйцуш. ТӀаккха оцу туркошца цара вайна гӀо до бохуш лелла и Турци. Цхьа цу хӀуманна тӀехь гӀо дина цара цу туркаша, гӀо дина. Амма конечный результат хӀун хилла? Вайна цхьаьннигара къайлаха гӀо ца оьшу. Вайна къайлаха гӀо ца оьшу, вайна открыто гӀо оьшу. Хьал къайлаха хьал и, сан лаьа суна вон хӀума ала, и хӀума леладара, иза вайна, вай дуьхьа деш дац и. Вай хӀаллакдайтан, вай кхача а дайтан. Вайна Турцино, вайна гӀо деш хилча, вай Турцино признать хӀунда ца дира за всё это время? Просто признаём мы, ат хьайел посольство, Турция аьлла, хьан ца йиллар? Потому что вай признать дан гӀеш дацар. Шай всю историю цу Турцино, цу гӀазкхаш царний хӀаллакдина ду вай. ТӀаккха цундела и вай расчёт уьйцуш дац шуна. Ох, массара а дац, вай расчёт уьйцуш дац шуна. Хьал, гӀазкхаш ийбина цхьаъш бу, вукхара ийбина вуьш бу, вукхара ийбина вуьш бу. Иштта, вай къам ма вай интерес йолу, вай хӀума, и цхьаьний бала болуш хӀума дац. Вай, вай ца хилахь цу хӀуманца бала. ТӀаккха хӀинца хӀун дан гӀерташ бу? Кавказ малуш хилча гӀазкхий дӀабовлабийш бу. ГӀазкхий цигара дӀабойлча вай пачхьалкх йолуш ю. Чеченский Республика Ичкерия, демократическое правовое государство. Цхьацца болчара светский олий, светский дац вай государство, вай конституци тӀехь яздина дац и светский, и грамотный боцучара дуьйцу хӀумаш. Иза иштта дац. Вай государство вайга дӀахӀоттича, хӀунда аьлча вай оцу государствехь вийна ву 300 эзар нохчи. Вай гражданаш. Массо а тайпана. Из тюркоязычныйнаш байан, гӀазкхий байан, вай махкахь мел ваьхнарг вийна, шайга мел луш верг вийна гӀазкхаш. Вай, демократически вай Ичкериниг бен жоп делалур долуш хӀума дац иза. Дуьненан юкъахь вай жоп доьхуш делахь. А дуьненан юкъахь вай жоп ца доьхуш, вай цхьа свой, цхьа шай тайпана вай цхьа хӀума кхолла гӀерташ делахьа, пожалуйста, боху вай. Турцино боху вайга. Хьан ца боху Турцино, прямо, ну, цигара долу, хьан хьоькхуш болу могӀа буй, цунах го-кх вайна. Цара боху, пожалуйста, шай исламский государство е. Турцин оьшу исламский государство. Вай шай исламский государство, халифат югӀинаш туркаш ма бу. Ататюрк ма ву тӀаьххьара тӀе печать тоьхнарг оцун халифатан. Пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, пайхамар дуьйна хьадахьаш хилла долу халифат. Да, ирча дарий цу османашка кхаьчча тӀаьхьарчу хенахь, особенно страшно, паччахь вуьйчу хенахь, ша волу шен ваша вен а вуьйш. Бусалба нах бу хӀорш, дац. Уггара а доккха преступление еш, дац. Бусалба динехь, нахана гергахь, шен ша волу ваша, шена меттан Ӏедале ван мегаш волу, цаьрга шен султан, халиф хилла мегаш волу. И вай а бойуш, бохуш хилла болу. Иза-м нийса дӀаяьккхина, иза-м импери яра, цхьа халифат яцара иза. Ну, сам факт, хӀинца вайга исламский государство яйта не против бу уьш. Кхетий шу? ТӀаккха по странному стечению обстоятельств, ойла елаш, нохчий, просто ойла елаш, по странному стечению обстоятельств вай бусалба ду бохуш, надо будет с Аллахом воевать баьхна волу Путинца, вообще, цхьа тамашийна нисделларш санна хетий шуна, маьждигаш ди-кх вайн массанхьа. Бусалба ду бохуш вай дайара цара, ламаз иштта ма де бахара вайга, ламаз ма дацара цига къуьйсуш дерг. Маршо яра вай къуьйсуш дерг. Маршо яра, хьо маьрша ваьлча, а потом нас обманули. Дуккха Ӏехабелла, хӀинца Ӏехабеллаш бу дальше, шай и дальше программа дӀахӀуттуш. Цу хенахь мажош охьахецна леллаш бац. Уьш бу хӀинца, хӀинца демократаш бойла цхьаццаберш. Цхьаццаберш дела лелаш, села лелаш бу, цхьаццаберш хӀинца демократаш бойла, шаьш лелийнарг дицделла царна, дац. Шаьш цу хенахь Ӏехабара, хӀинца шаьш Ӏехош бац моьтту царна. Идиш шу? Иштта система ю кхузахь дӀаюьйцуш ерг. ТӀаккха гӀазкхашна тов иза 1400, жим Ичкери чохь. 1400. Гина-кх шуна и маьждиг телевизорш чохь. Гина хир ду-кх шуна. Мраморах дина, хӀокхул замкаш санна, хӀокхул хазалла дала дохкуш маьждигаш дина. Хьагойтуш дерш, по крайней мере. Иза хӀунда дина? Вай чӀогӀа вайн бусалба дин дезаш дара царна, я вай чӀогӀа бусалба хуьлийла лууш бара уьш? Бацара. Иза туркашна а мега. Ас хӀунда мега, ас шуна хӀинца дӀадуьйцу шуна. Ас хӀинца дӀадуьйцу шуна, просто ца хуучарна дуьйцу ас, хууш бершна. Дуккха хууш а бу ма буй вайн юкъахь. Иза дер ду, вайга вай пачхьалкх дӀа ца хӀоттийта. Вай шайн карара ца довлийта. Цундела дийлеш ду иза. Вай исламский государство хӀотта йолуш, ара тӀаьххьара 25 шарахь Сирия тӀемаш хила, вай Нохчийчохь хила, Афганистанехь хила, ша долу дуьне цу бусалбачу нахана дуьхьал даьлла тӀемаш би. Придумывать деш, гӀазкхаш придумывать деш, гӀазкхашна гӀо деш болчара, цу туркаш придумывать деш, дина ду и шадерг а. Эш дуй шу? А? Иштта придумывать деша, цара, вай использовать дина. ХӀинца и государство, хӀинца вай пачхьалкх вай дӀахӀоттийта йиш ду-кх вай. И вайга дӀа ца хӀоттийта, вайга жоп ца дийгӀийта, шаьш байъа вийна волу 300 эзарах нохчичунах, цара вайна, маьждигаш ду шуна, шу чӀогӀа бусалба хила лууш ма дарий, шу бусалба дин дуьхьа леташ ду ма бара аша, бара, вот хӀара ду-кх шуна бусалба дин, боху цара. Кадыров Саудовский Аравино дӀавиги, массо а маьждигаш чу вало. Кадыров хранитель Корана и сунны ву бохуш. Ну, шайца аьшпаш бу и массанхьа а буьйцуш берш. Иштта шайн аьшпаш буьйцуш хьабохуш бу уьш. А хӀинца вай хӀун доладеш ду цара? ХӀинца суьйлий, нохчий, гӀалгӀай, вай бусалба йолу республикаш вовшах а туьгӀан, вай единый исламский йийр ю вай боху. ТӀаккха кху арахь бу цхьаццаберш подхватить дина уьш, да, вай исламский йийр ю бохуш. ТӀаккха кхузахь арахь хӀун деш Ӏаш ду шу, шайн дӀа цӀа а гӀой цига Ӏийкха, цигахь шабега шу просто Кадыров ву-кх шуна ца везарг. А и мегаш ду-кх шуна, туркашна кӀелахь хилча а мега, гӀазкхашна кӀелахь хилча а мега. Суна-м ца мега. Сан государство, сан конституци, ну, сан къомо хаьржина некъ а независимое, суверенное, демократическое, правовое государство ю. Иштта ду цу конституци тӀехь яздинарг. Иштта бу и бина болу харжам вай къомо. И вай демократически бохург цхьа а гӀо хӀума дац цу юкъе. До того Ӏехийна вай, до того ледийна вай, демократия бохург власть народа бохург ду. Къомехь ду бохург ду иза. Вай всегда хилла долу хӀума ду иза. Даиманна эзаршкахь, бӀешерашкахь вай хилла демократи ю иза. Къомехь хилла ду иза. Цхьа царь ца хилла вай, цхьа халиф ца хилла вай, цхьа иза ца хилла вай шен берийн Ӏедал дӀа а луш. А вайга хӀун боху? Саудовский Аравехь шена лийна волу журналист вен а вийна, викъа а викъана. Бусалба пачхьалкх ю-кх и, Дала йитахь дуй, саудовский принц ву бохуш волу Путине доттагӀа ву. Шена лийна волу журналист, свобода слова йолуш, кхузахь вехаш ву-кх со. Тахана ас Меркелина а олу, ас тахана Германина а олу. Тахана соьга цхьана а Ӏедало тӀе а веана кхузахь дош ца аьлла-кх. А ас мел къорге хӀумаш яздина хаьий шуна? Кхеран бехк боцуш ца яздина, кхеран бехк болу дела яздина ас. Яза а дийр ду, дерг дӀаэр долуш ду. Хьан а ала, ну, соьга цхьаммо хӀума ца боху кхузахь. Представь, со вен а ца гӀертош, со вен гӀерташ берш, хьал Россия Ӏаш берш бу-кх со вен гӀерташ берш, Нохчийчохь берш а бу, гӀаскхашна бохкабелларш. Тайп-тайпана ГРУ, ФСБ ша берш бу. А бац хӀорш соьга хӀума бохуш. Да, тамашийна хӀума ду, дуй? Демократия йолу дела ду кхузахь. Кхузахь низам ду. Низам. ХӀорш керст бу, хӀорш христианаш бу. Ну, хӀорш низам тӀехь бу. А цигахь дац низам Саудовский Аравехь. Низам даларе цара саг вуьйр вацара, викъа а викъана дац. На по частям дӀа а кхуьссур вацара. Цундела оцу хӀумашах кхета деза вай. Вай бусалба ду, вай всегда хир долуш ду бусалба. ГӀаскхашна оьшург, чтобы мы не стали договороспособными, мы не стали предсказуемыми, мы не стали надёжными, верными о Западан, о дуьненна массарна. Хили вай, даккхий хили вай, вай ваьш отвечать дай вай, вай лелош долу хӀуманах. А? Так. Берлине хиъна цхьаъ ву кхуза комментареш язъеш. Шаьш иштта чӀогӀа нах хилча, аса Берлине ца ховш, кхуза хьадуьйлийша? Со Гамбургехь а ву, шуна массарна а хууш ду, со мичахь Ӏаш ву. Со мичахь лелаш ву хаьа шуна. Хьадуьйлийша тӀаккха, оцу чу а довлий, и къамелаш ца яздеш. Валлахь, ца хаьа суна-м. Хьадаккха нах яц шу, комментареш язъеш, оскорблять веш дац. Хьадуьйлий, давай, дӀахӀотта, точка хӀотта бо вай. А то всё одно и то же дац. Иштта хӀума ду. Цундела вайна хаа деза, нохчий. Вай государство ю. ХӀинца вай суьйраш царна объединить питана дан гӀерташ бу уьш. Одновременно питана дан а деза. Цхьа противоречие яц шуна цу хӀуманна юкъе. Цигахь хӀун дан дезаш ду? Хьовзийна, хьовзийна, система а яьккхира вайна юкъе, цӀий а Ӏанадина. ГӀо а йина, тӀаккха юха исламский фактор хьан чу а еана, по шариату решить дийр ду вай боху. По шариату решить дийр ду вай боху. Хиди шу? Латташ доькъуш а, да, по шариату дӀадала деза эр ду. 99-м году вайн по шариату суьйлаша чӀогӀа поддержка йира вайна. Дегга ма дуй хӀара, цхьанна халахета хӀума дац кхузахь. Вай Ӏехадира-кх, вайна юкъера нах Ӏехабира, суьйлашна юкъахь бара честный нах, да, искренний шаьш леладеш дерг, искренний болуш. Цхьа шеко яц тӀехь. Ну, в основном, суьйлашна юкъахь яра агентура, ям вайчарна юкъахь яра иза. Ну, цигахь яра иза. ХӀун хилар цунах? А? 25 лет крови хилар-кх вайна. Вай цӀийх кечдира-кх. Вайна хилларг дага ма догӀу вайна, догӀу вай. ХӀинца цундела вай мостагӀаша тахана а вайна тӀех детта. Вот Ичкери йолуш хенахь. Ичкери йолуш ма дацара. ГӀаьскхи агентури вайна хьалха болчаьрга ла а ца доьгӀуш. ХӀинца кхузахь буьйла а белла, цигара хьа а баьккхина дац, амираш хила, командираш хила, вуьш хила, вуьш хила болу наха, хӀинца, короче, чӀогӀа нийса дацара иза бохуш ду. Цу хенахь ма хилла, вай шадерш ма хилла. Цу Ӏехадайтина шаьш. Хьаьнга ладуьйгӀара вай? А, вай Ӏедал, политически Ӏедале ладугӀарий вай? А? Вайна гӀаскхаш Масхадов шайна муьтӀахь ву аьллачу хенахь, вай, делахь, гӀаскхаш бомбанаш еттар яц-кх вайна аьлла, вай Масхадов харжа дахара. А наоборот хила дезаш дара. Цу гӀаскхаш дика ву аьлча, цунна хуже дан дезаш дара вай. Царна ца везаш волу Басаев харжа везаш вара вай. Вай йира предательство. Выбор народа юй, къомо выбор народа предательство йира иза. Иштта в общем смысле предательство яц иза. Ну, как бы сатесна дара, гӀелделла дара къам. Всё, я всё понимаю. Суна дагайогӀу и хан. ТӀаккха Аслан Масхадов оьзда а волуш, и олар, оьзда а волуш, иштта а волуш, цхьа а гӀо хӀума ца аьлла. Хир, гира-кх вайна, хӀун дира? Цу хенахь гӀаскхи цкъа а чу богӀур бац, цкъа а чу богӀур бац гӀаскхи бохуш хир волу. Масхадовна гӀаскхи чу а баьккхина, ша вийра. А цуьнан зуда цӀа а ю. Дерг ма дуй иза? Цуьнан дерг ду. Тахана цуьнан кӀант кхузахь ву. Ша хӀун леладо а ца хууш, лелаш цхьа накъост ву, цу чохь цхьа хӀумаш дуьйцуш. ТӀаккха цуьнан зуда цӀа а ю. Закаев гӀаскхашийн мостагӀа ву ша бохуш Ӏаш ву. Цо цхьа мероприятие йо. ТӀаккха Масхадовн зуда хьайогӀу кхуза. Дала гӀазот къобалдойла Аслан Масхадовн. Цуьнан зуда хьайогӀу кхуза. Поддержать де. Представить дел, мел чӀогӀа трюк йо. Нехан зударий бац и цӀа баха йиш йолуш а, я наной бац цӀа баха йиш йолуш, я гергара нах бац, короче, маьрша лела йиш йолуш. Оццул хилча, муха нисло иза? Объяснить дайша суна? Может, я чего-то не понимаю? Вай государство дӀа ца хӀоттийта, хӀуъа лелийр долуш, хӀуъа дуьйцур долуш бу хӀара нах. ХӀинца шуна ма-гарра, пхи шо хьалха кху сага а вацара. ХӀинца ша верг а ара а ваьлла, ша верг заступник хилла, ша верг а хӀинца дуьйцуш ву. И хӀунда дуьйцуш ду? Бац вайх бала болуш. Иза дера дуьйцуш ду, сбить я волна, чтобы запутать дан, черкешаш санна, черкаш санна вай декъа, масийтта тайпана. Цунна дуьйцуш ду. Кхин цхьана хӀуманна дац. Самый гӀоле хан Джохар Дудаев волу хан яра-кх, АллахӀ Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Амин, амин. Амин. Так. Давайте, цхьа шу комментарийш юьйшу ас, хӀара хӀума кхета деза вай, разобраться дан дезаш ду шуна, вежарий, йижарий. ХӀунда аьлча вайна кхара зулам ду шуна кечдеш. Юха, чтобы мы цхьа гӀарчӀа вай государство вайга дӀа ца хӀоттийта. Вай маьрша ца довлийта. Кхин цхьа а бахьана дац шу, вай вийна волу 300 эзар жоп ца дегӀийта. Дуьйцуш ду шуна цара иза. КхидӀа шу. Кхин цхьа а бахьана дац шу. Ва алейкум салам, гражданин Ичкери. Салам, маршалла, Делера салам, марша хуьлда, Мухьаммад. Марша вогӀийла ша вега. Так. Что отключиться я. Аслан, бӀешашкахь дуьнен чохь ца хилла долу демократин низам хилла вай Нохчийчохь. Кхечу къаьмнашца низам латто, кхечу къаьмна юкъера элийш мах луш, даржий балош Ӏийна вай. Совершенно верно. Хьовсийша, хӀара дин, дуьне развиваться, Мухьаммад, нийса боху, чӀогӀа нийса боху. ХӀинца а кхета гӀерташ бац боху, бу хьуна, гражданин Ичкерии. Просто дукха пропаганда ю чу етташ. Дукха инзаре вайн дуьхьал беш болх бу. ХӀинца тахана вай дуьйцург дийцина дац цхьаммо а, хьалха хӀинццалц. ХӀинццалц бохург ду, наха-м дуьйцура иза, ну, иштта дукха гӀара а долуш дийцина дац. И дийца вай дола ма-деллинехь, хӀинца тӀаьхьара дуьйцуш дерг дуьйцу аса, хьалха-м вай государство дӀа а хӀоттий, шадерг дина нах бу, айса хӀума дина ца боху шуна, аса хӀума ца дина шуна, чтобы сразу дӀахаийта дац, сразу, чтобы не было кривотолков, раз ца хилийта. Вай оцу демократехь даьхна ду вай, Мухьаммад. ТӀаккха хӀара дуьне дукха ошибкаш дохуш, дукха тӀемаш беш, дукха зенаш хуьлуш, оцу демократи деана. Цариш байина кхара шай, расстреливать бина кхара шай, цариш байина, королиш байина, шадерг дина, къомо решать дан деза бохуш. Государство, религиозный государствош хилла, массанхьа шадерг а хилла ду, вай цхьаъ бен доцуш дац. Ну, вай демократи тӀе кхаьчча кхош. Вай представить дан иш. Вай хьал Кавказехь цхьана дехаш ду вай. Вай системи тӀе хьабаьккхина кхош. Демократи тӀе. Вай е демократи йолу, вай къоме хоттуш, хьан 15-гӀа ваьллачул тӀаьхьа, совершеннолетний волуш, шен дош долуш, шен бакъо йолуш, шен леладеш шалто а йолуш дац, дееспособный, совершеннолетний человек лаьллуш хилла вай 15-гӀа ваьллачул тӀаьхьа. Вай наоборот гена даьхна цу демократин. А хӀинца вайгахь Ӏама хӀума дара нахана. Кхийтий шу? Вай демократи, бӀешерашкахь, эзаршерашкахь хьайогӀуш йолу демократи, вайгара Ӏама хӀума дара окху къаьмнашна, окху пачхьалкхашна. Причём вай Ӏамадеш бац, вай цу тӀехь болх бахьара, вай кехаташ яздеш, тептарш яздеш, вай болх бахьара. Вай и деш дац абсолютно. Кхийтий шу? И вай отбросить дина. Вообще каменный век отбросить дина. Вайн бандиташ, шаьш бийцина болу бандиташ, уьш гӀаскхаша вай бандиташ ду бохуш хилла. И бандиташ хӀинца Ӏедале а балийна, шайна дуьнен вай дӀагойтуш ду. Иштта бу шуна ваша бохуш дац. ХӀара юккъера кхара дӀахӀоттийна йолу система. Мустан, ца воккху хьал, пока сага хьал ца воккху. Ассаламу алейкум, Аллах бакъо толйойла. Ва алейкум ассалам, Томас. Так. Цкъа дозанаш къийсина хьал ма гӀиттира цара, кегийрхой дӀасае. ГӀиттира дера, дагадогӀий шуна? И специально еш трюкаш ю уьш. Специально. Иза тахана хьал, и латта къуьйсу олий, цхьа конфликт йой, цунах повод йо, интернет чохь ма дуьсий шадерг, юха дагадаийта, и-м хьалха дуьйна де хьадогӀуш дара олий хӀума. Юха кхин а цхьа 10-5 шо долу, я 1 шо долу, я 3 шо долу, юха 5 шо долу, юха 10 шо долу. Уьш хьалха дуьйна да латташ къуьйсуш бара. Вай маца къесса гӀалгӀаш царна латта? А? Хьай, сай, хӀоранна шен-шен латта долуш. Всегда дегӀан ду-кх вай, хӀора, всегда. А вайна хӀинца уже чукхоьссина, чубиллина и нӀаьна коьрта чу. Всё, къойсар, гӀалгӀаш, нохчаш латта къуьйсуш бара. Мичахь бара цигахь нохчий, гӀалгӀай къуьйсуш? ГӀазкхийн агентури вовшан спектакль хӀиттеш яра, окху чохь язъеш тролльш дагадогӀий шуна? БоьгӀа мел дерг, шадерг охьаяздеш дерг. ГӀалгӀай бу бохуш чудетташ вуьш бара, нохчий бу бохуш чудетташ вуьш бара. ТӀаккха гӀалгӀай, нохчий подключаться дуур бара. И гича уже сом ца хьийжалура цига. Хьажа уже, вала, хӀара-м лартӀахь да, аьр волура со. ХӀун ю ца хууш йолу, хьан йина ца хууш йолу хӀумаш дац цу чу а йойла. И боьха мел деш яздеш Ӏаш бара. Иштта вай стравливать до далеко идущими планами. ХӀинца вай шаберш, Бар, бар, массанхьа а бар. Аслан, вай хьалха заманчуьра дуьйна тахана тӀекхаччалца беженцаш принимать бина, беженцаш дӀа ца ло, тӀемаш бина нохчаша, тахана Европехь хьалбелла тӀе ца лоцу нохчаша, халбе тӀе ца лоцу. Совершенно верно, Мухьаммад. Нохчий тӀе хӀунда ца лоцу? Алийша просто. Мел, хӀинца дуьххьара хьаэгӀан болу нохчий кхузахь бу ма буй Европехь, шорта дӀабаьккхина вначале. Шуна ма хаьа вай тӀе муха лоцура, вай сий муха дура, вайн сразу кехат хьа муха лура. ХӀунда лура хаьий шуна? Оцу хьуьнхахь, оцу вай махкахь леташ къонахий болу дела лура шуна вайна. Потому что они отстаивали права, а шу цаьрца ду бохура. Тхо цаьрца ду, тхо царех дог лаш ду олура. ТӀаккха хьаэгӀа буьйлабелларш ма, агентура а эгӀийтара хьан, но хӀинца хьаэгӀа буьйлабелларш ма. Агенташ бу-кх. Шайга тӀеӀаьжча, вообще нохчичунах тера а боцуш, дац, нохчий бала даже тера а боцуш, цхьа нах бу-кх кхуза хьаоьхуш берш. Ша берг а гӀаьскхашна муьтӀахь бу-кх, суна-м ца хаьа, хӀо шу нохчий бу. ГӀаьскхашна муьтӀахь болуш, шайн динарг дицдела, хӀинца тӀаме дӀаоьхуьйтуш бу, хӀаллакбеш бу, плевать, ахча хилчахьана. Вай, ва хьуна де кхочур ма ду иза. Хьо ахча а даьккхина, хьо гӀаьскхашна мотт хьаькхна, да, цуьнгара ахча хьаэца, ведда хьо кӀелхьарваьлла, хьо цхьана взятка а елла, кхинан кӀелхьарваьлла. И гӀаьскхашна вохка ца велларг, вуьйта ахь, дӀаволла тӀаме вогӀийта ахь, валийта ахь иза, чувуллийта ахь иза. Кхаьллан хьуна хьа ма кхочу иза. ГӀаьскхашна шен къоман дуьхьал болуш бохбелла болу нах буй, тахана Германи ю кхара, демократический государство ю, правовой государство ю, гуманный государство, хила гӀерташ ю хӀара. При всём при этом шайн юкъе предатель ваьлла, шайн пачхьалкхана дуьхьал ваьлларг вац. Валлахь, бегаш ца беш, чам боцуш цу гӀуллакх хӀинца Американо 500 лет хан тухуьйтуш гӀуллакх предатель. Цхьа секреташ лечкъиний, хӀара диний, цхьа кхин диний, важа диний бохуш. А шуна ма атта хета, гӀаьскхашца а ваьлла дац, просто да, ницкъ тӀе а гӀоьртина, дайа а дайина, хӀаллак а дина. И дуьххьара аса гӀаьскхаша дегӀа буьйлуш берш-м, тхуна-м инзаре хетара шуна иза цу хенахь. Кадыров гӀаьскхашца ваьлла аьллачу хенахь, тхо тешаш дацара-кх. Телевизор чохь гайта а гойтуш, гӀаьскхашца ву аьлча, иза хиллийра шен хьалха дуьйна гӀаьскхашна тӀе болх беш. Масхадовс-м Кадыровс до того, цу Масхадовна юххе лаьттина, цуьнан накъост ву ша бохуш, лелаш, ша верг а тешна вара и цуьнан накъост. Цунна тӀе а хӀоьттина, милла а вуьйр волуш вара Кадыров Ахьмад. А потом дӀа дегӀа а ваьлла, короче, да, я теперь за русню бохуш, ваххена, Ӏашана, тхо тешаш дацара-кх. Хуьлийла дац, нохчий хуьлийла дац, как это так? А хӀинца шуна ма атта хета, ша верг а дац. ДӀа дегӀа вала, да, хьайн салар дан, цхьана агӀо цхьа хӀума кӀелхьарвала вахар, это ещё можно как-то объяснить. Но тахана дӀа дегӀа а ваьлла дац, служу русне бохуш дац, цу руснехь дуьхьал мел верг вен а гӀерташ. ЦӀераш тоьхкуш дац. Дера исправить дан дезаш хьал ду. Цундела иштта галделира-кх вай, Мухьаммад, вай хӀума. Иштта галделира-кх. Со вукхара тӀелаьцна гражданство елла бо, Дала тӀаьхье беркате йойла. Дукха бу, дукха бу кхара тӀелаьцна. Дера бу. Но хӀинца-м ца лоцу, хӀинца цхьана а дех тешаш бац кхош. ХӀинца соьга хотту кхара. Ара, иштта чӀогӀа и нах, короче, хьаоьхуш, кху юкъе цхьана а дас, хьан представить дайша, хьаоьхуш болу кегий нах, тӀамех бой, Россина вон хӀума ца олу-кх. Как это, боху соьга? Как это возможно? Беженец ву, политический убежище еза кхарна. А вообще цхьа а хӀума багах доккхуш дац. Просто хьан воху со, просто лаьа суна. ТӀам тӀе ваха ца лаьа суна. ТӀам тӀе вахар повесткера, иза основание яц шуна. Берлинский судо сацам бина шуна, иштта цхьана хӀуманна тӀе гӀаьскхийта шуна лаьцна, что повестка еана, мобилизация ведда ша хьавеана аьлча, судо, кхело, и основание яц, Украине вогӀуьйтуш вац, На территории России Курскехь и далахь, на территории России служить дойтуш ду срочник, Украине бохуьйтуш бац уьш. Цундела шун цхьа а угроза яц. Всё. Украина защищать ю цара, россиянчаш ца бо защищать. Вай хьан боху, кхузахь буьйла а белла дац, эца Берлине гӀула, эца кху чохь язъеш берш ца го шуна? Берлинехь, буза, кхузахь Гамбургехь, массанхьа ма бу уьш. ГӀаскхашна бохка а белла. ГӀаскхаш дац, любой хӀума хьан де аьлча, царна мотт бетташ. Вай мича доьлху дӀадуьйцуш, вайна тӀехь а дой лелаш дац, вай прослушивать деш. Со прослушивать деш ма ву. ГӀаскхашна бохка а белла, шаьш чӀогӀа дикка къонахий ду, тӀемаш бина ду шаьш, чӀогӀа къаьде ду шаьш бохуш. Суна прослушкаш еш, суна тӀехь а бой лелаш бу кхо гӀаскхашна, гӀаскхашна услуги еш. ТӀемаш бина, чӀогӀа къонахий бу бохуш дац. Валла, билла вац, гӀаскхашна хьо продаться деш вала. Ахча ло царна гӀаскхаш. Хьо ахча делча, какая тебе разница? Хьо кхийра а вина дойтуш ду хьоьга, ахча а делла дойтуш ду. Кхийра а вина дайтарам, сийлахь а долуш ду шуна. Ахчанах воккхалучул а. Цу ахча мах бе бац-кх, мотт бетташ, хьо санна волу нохчичунна, гӀаскхашна дуьхьал а ваьлла, вовш волу нохчичунна прослушкаш еш, тӀаьхьа а ваьлла, цунна мотт бетташ лелаш дерг. Цу гӀаскхашна дуьхьал лелаш волу тӀаккха. Цу ахчан мах бац-кх. Ахчан мах бац-кх. Хьуна гӀа хьуна, хьо вуьйций? Шу ша верш, шуна массарна а хаьа шуна, аш шаьш муьлш буьйцу. Иштта хӀумаш ду-кх. Даллаг дац. Берлинехь Мерседес хьоькхуш, буза а буьзна дац, шаьш хӀара ду, важа ду бохуш. ГРУ, церан гӀаскхашна, посольство, церан ша йолу агентура ю. Представить дай иш? Ва Ичкери мел вега, Имарат Кавказ мел вега, короче, ша вега, вот вай, хӀунда динарг ду, мина динарг ду бохуш, лелаш бу. Позор! Позор! Ну, цхьа хӀума ду шуна, шайн ахчам доккхур ду аша, аша бохург тӀедер дац шуна. Тхо далаза дийна ду шуна, тхуна бакъдерг гуш ду шуна. Тхо гӀелдалархий, къам хӀаллакдархий, къонахий, къаман дай олу цунах, пассионариеш, байа а байина, кхачадина шаьш аьлла. Шаьш паргӀатдойла хир ду шу, дойла хир ду на время, навсегда шу цӀе юьсур ю шуна. ДӀаделира шуна и хьалха заманашкахь тептарш дагийча, тхан тептарш дага а дина, шу цӀераш ца хууш. Хьал Мазлак Ушаевий, цхьа кхо-виъ вийкхий, вовза а ца войш дисина. Цу хенахь уьш дуккха а хила хир бац уьш. ХӀинца интернет ю шуна, навсегда, на всю тысячу лет дуьсур долуш. Нохчийн юкъахь къонахий долуш, тхо даккхий къамелаш деш-м лела, ахчам хир ду шуьгахь. Валла, билла, нохчашна юкъахь доккха къамел дан меттигам хир бац шуна шу. ГӀаскхашна дохкаделла долу. ГӀаскхаш связь йолу нохчи ву аьлча, хуьлийла дац бохуш, цецам дуьйлар. Дера дуьйлар, Ичкери, дера дуьйлар. Да, шок яра. Путин ша ма-аллара: «Тот, кто выбирает Ичкерию, тот выбирает войну», аьлла. Да, Масхадова бара цо. Хаьржина волу, вай къомо хаьржина волу, законно выборашкахь дин дуьне деана, вай хаьржина волу, вай президентан, кто выбирает, боху, къамел ду иза. И ду-кх вай выборан, на выбор наш, как они плюнули. Массарна а хуьлда вайн АллахӀ реза. Вот, аса бехк хьенан бу тӀаккха. ГӀаскхаш бу бехк, царна бохкабеллачеран бу. Алейкум салам, Монте-Карло. Соьманий шайний лайш ю. Гамбургехь берш хӀунда ца буьйцу ахь боху. Томи, хьан чу ваьлла, ахь бийца? Аса буьйцу, со-м вац цхьана деха, эхь йичи, вогуши. Просто иштта аша хӀума аьллачу хенахь, да, цхьа чӀогӀа цхьа шаьш къонахий хийцаш дохуьйту ду-кх аша и къамел. А, Томи, Хьан чу ван, ас хьоьга дош ло хьуна, давай, хьайн юьхь гойтуш, хьайн голос гойтуш, хьан чу а валле, давай, ахьа бийца тӀаккха. Шу хьал шай дац, кемса а кхоллуш дац, шай тӀегал иккхана шай, ютубе, тиктоке йолуш Ӏаш ду шу дац, са веча туьйдуш. Суна шу са веча ца оьшу шуна, шаьш дац а де, ас хӀун дан деза, суна сайна хаьа хьуна. Мегар дуй? А то чӀогӀа умный ду шу дац. Дала мукъалахь, Мустан. ХӀинца ручкаш, кеташ тӀом бийр бу. Так. Аса Алаудинов ма дика ваьхьара эфирехь гӀаскхашка, шу мостагӀий украинцаш бац, шу мостагӀий нохчий бу аьлла, цунах лаьцна цхьа ши дош. Я за вас отомстил бохуш бу вайна юкъехь. Ба. Дела, цо, цара хӀинца план муха юй, хьагуш йолу план. Палестина 2.0. Палестине гӀерташ бу уьш. Оцу Палестина, и Палестина, проект Палестина, сектор Газа закрыт. И уже гӀаскхашна хууш ду, давно хууш ду царна, дӀакъовлур йолуш ю и проект. Уже задавить бийр болуш. Последний рывок яра цара йинарг. Израилан тӀе а летта, хӀинццара дин бусалба нах гӀовттабина, дин дуьне гӀаттина, туда-сюда. Оцу чохь суьйца комментарий язъеш, Палестинехь берш, хӀара бе, важа бе бохуш берш, оцу чохь язде бекхий пайден бац. Они ждут, что ас охьахиъна, ма, кхарна расклад дийр ю массарна. Цундела вай цӀахь Палестина 2.0 ян гӀерташ бу уьш. Цундела хьабалеш бу цигара беженцаш. Беженцаш бац, шайн агентура ю цара хьаялеш шега. И они там вай Нохчийчу, Ингушети хьа чубалеш бу уьш. ТӀаккха хӀинца исламский государство йийр ю цара. ДагадогӀий шуна 99-м году ян гӀиртина болу? Иза исламский государство гӀерташ бу. Это и дийца волавеллера со, дуьйцаш, дехьа сехьа лелхаш. Чекх ца вела. Исламский государство еш бу уьш. ТӀаккха исламский государство маьждигаш дин долуш ду. Западу деш ду боху, раскачивают обстановку, Кавказские Эмираты хотят сделать туда-сюда. ХӀа, Запад яц. Турция ю. Турция ю. Кавказский Эмират доккхус дӀакхайкхина йолу. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Иза Америка запрещённый террористический организация ю. Хьо Америке а вахана, ахь цигахь политический убежище йийха хьо чу вахчана, как вы относитесь к Эмират Кавказ олий хьоьга хаттар до. Иза цара къобалъеш яц иза. Потому что оцу Эмират Кавказо Американий, Англиний, массарна тӀом кхайкхабира. Доккхус дага ма догӀу вайн, догӀу доккхус и аьлла. И цо аьллехь, ца аьллехь, и да, и видео яра-кх иза. Подделать да, у а да йиш йолуш ма ду хӀинца заманахь. Но цо хьайна долуш дара. Турци ца элира доккхус. ХӀунда ца элира цо? Цу Турци второй арми ю-кх, цу НАТО юкъе йогӀуш. А? А дера ца элира, потому что цу Турцин оьшуш дара иза Американий, Израиланий, Англиний, Европаний, массарна а ала. Потому что вай и аьллачул тӀаьхьа, вай кхин вообще къамел ца до. ДӀавалал, хьан йистехь валал олу. ТӀаккха вай гӀазкхашна а дуьсу, туркашна а дуьсу. Цундела ца элира доккхус. Аьлла доцу дела шега ца элира доккхус иза. Кхетий шу, Турцин ала дезаш хиллера первый. Иза демократический государство ма ю, цхьа а разница йоцуш, цу Америкаца, цу НАТО юкъа а йолуш, ша дерг а долуш, ша йолу парад, ша йолу, дуьйцуш хаза дац, узаконенный налогаш луш, проституция йолуш, Ӏаш ма бу и публичный домаш долуш. Турция. ХӀунда ца элира? Потому что Турцино алийтина дела ца элира. Турцине оьшуш долу дела. Турцино алийтина дацара иза, Турцинин оьшуш дара иза. Цундела элира и доккхус. И сомнение ю суна иштта хета. ХӀунда аьлча олуш хиллачу хенахь шена юххехь йолу Турцина ала дезаш хиллера. Американ ала, Израилин ала, тӀаккха Турцина ала. И ца элира. Ца элира Турцина. ХӀунда ца элира? Потому что хӀинца туркойн всю жизнь мечта хилла вай Кавказе чу а баьккхина охьаховш, потому что стратегически важный меттиг ю иза. Ну, никогда цу гӀазкхашех баьхьана бац уьш. Цу гӀазкхашех кхоьруш шайн са хьаладолуш хилла бу уьш. За наш счёт кхин хӀумма а дац, вай, и боккха тӀом гӀазкхашца царний хьал имам Шамилс плен сдаться а деш, короче, Байсангурс тӀом беш, заманахь дуьйна дахьа, Цхьа бӀе, ах бӀе шо хьалха. Дуьйна дахьа вай предавать дина ю и Турци. Халифат йолуш, бусалба йолуш, халиф волуш, шай султан волуш Ӏаш хенахь. Вай цу гӀаьскхашна барта а беш, предавать бина бу уьш. ХӀинца а предавать деш ду цара. Дерг ду хӀара, хала а хета, хала ма хета, шу шадерг хила, и дерг ду иза, факт ю уьш. Факт йоцург вай юьйцур яц. Дуккха хӀумаш суна хаа а ца хаьара, дуккха хӀумаш кегадан а волавелча, тӀаьхьакхиа а волавелча, деша а волавелча, дуккха хӀумаш хьаделла кхуза, оказывается. А и выгодно ду, Россияна выгодно ду, ша мелла а елла, ша цигара дӀайолуш, вай маьрша ца довлуш, цу туркашна кӀел дахийта. Кхийди шу? Потому что вай маьрша дойлучул тӀаьхьа вай жоп доьхур ду гӀаьскхашкара. Вай тӀехь развиваться дийр ду. Кхийди шу? Вай дуьнен чохь мировой цивилизаци кхуллуш берш, кхоллаелларг англосаксонский система ю, западный система ю. Герз цаьргахь ду. А НАТО юкъахь ю, и туда-сюда. Вуьйдер НАТО-но Америка ю и НАТО. Цунна кӀел бахана бу шаберш для безопасности. Тхо шуьца ду шуна. О, тхайн арми шайга, аша бохучунна тӀехь хуьлуьйту шуна. Ну, только тхуна кхечанхьара зе ма хилийта. Иранера ма хилийта, Россияра ма хилийта, кхечанхьара ма хилийта. Иштта буха яхана ю Турци. Цу НАТО юкъе. Буха яхана яц, им шен ехаш пачхьалкх ю иза. Йоккха арми йолуш, второй НАТО юкъе арми йолуш государство ю иза. Но цу Кавказехь вай доцурш цигахь царна бӀаьрг Ӏитталуш, царна новкъарло еш сага а вац. ТӀаккха цу Кавказехь, например, Турцино хьалоцу ша йолу тюркоязычный территори. Иза дин Кавказ ю шуна, почти дин. Черкзи, черкеши, вай доцурш. Ну, там кхин а цхьацца къаьмнаш доцурш. И всё, вай Турци кӀел а дахана, вай мотт турецкий бу НАТО юкъехь, чохь яздира-кх соьга. НАТО юкъехь вай мотт турецкий бу аьлла дӀабазийна бу шуна. Кхийди шу? Цу Турцино первый моттан тӀера дӀабуьйлалуш бу шуна уьш. Вайна ассимиляци йи шуна, гӀаьскхаш ца елла йолу ассимиляци йи шуна. ХӀинца туркаш царна хила лууш берш буй? Цаьрга а дӀабоху ас, шу на 10, на 20, на 50 лет мийна юьллуш ду шуна вай къоман кӀел. Вай къоман ямарт хуьлуш ду шуна шу, потому что шу туркашна вай кӀел кхуьйсуш ду шуна аша. Цу юкъе вай гӀур дац, Турци вайн оьшуш яц. Турецкий офицер вала, турецкий солдат вала, хьо турецкий солдат, хьо турецкий присяга елла, хьо церан солдат ву. Цундела хьо нохчашна гӀуллакх дан гӀерташ ву, хьо просто нохчийн мотт буьйцуш вара аьлла, автоматически оха хьоьга ладогӀа дезаш дац. Я хьо украинский солдат вала, хьо турецкий солдат, бен дӀа а вац. Суна-м вац, суна хӀун разница ю. Хьо царна присяга яьлла, церан служить деш, хьайга приказ ло аьлла, церан хьа а деш, хьо вогӀуш валахь, пожалуйста, служи им, тхо Ӏад диталахь. Суна-м бен вац гӀаьскхашна служить деш верг, бен ма бу бакъдерг дийцича, гӀаьскхашна служить деш верг-м. Это не конкуренция ву, а это то же самое получается. А гӀаьскхашна хӀун выгодно ду? Вай мел деллачунна цу чохь йолу агентура ма ю, главный наг, на местах нах бу и, политики еш берш, Ӏедал дерг адам ма ду и, человек это. А церан карахь ю шайн йолу информаци, мотт бетташ болу нах, шайн система, шайн йоккха сложный система ма ю, государство, разведка, шадерг. И они в этом смысле преследовать ца беш, байа ца бойуш, договориться дийр ду. Чу а ца буьйхуш, байа ца бойуш, нах байа, нах ма буй цу юкъе. Буй, шорта къадам нохчий цхьаьна цӀий хи санна охьадогӀуш долу, хи санна цӀийш охьа ма эгӀийтиний? ХӀунда эгӀийтина уьш? Хьан эгӀийтина уьш? Жоп ца луш диса дезаш ду иза. Я церан цӀераш ца йохуш дуьсур ду и? Валла, дуьсур дац-кх. Кхин хӀума ца хилахь, цӀераш-м йохур ю вай. Вайна мел хуучеран. Йохуш ю, хууш ю массарна а цӀераш. Шен нохчийн цӀий моьттуш лелаш верг. Цунах вагӀа а хиъна дац, цунах багӀа а бен нохчий хила Ӏаш ву. Цундела выгодно ду, чтобы мы стали за Турцией. ТӀаккха вай Бакуна пристегнуть дийр ду вай, на подсосе хир ду-кх вай. Турци а доьлхуш, Москва санна дац, Стамбуле, Анкара а доьлхуш, цаьрга иштта дегӀарш а деш, тхуна иштта, цигахь ма буй, Ӏамерш, вай тӀемалой я, туркаш шу дина. ТӀемалой я, вай юкъа тӀемаш беш болу нах, царна гӀо дина туркаш. И дара гӀаскхаш боху шуна: Америка помогает, Запад помогает, НАТО помогает. А Имарат Кавказ кхоллар нохчашна выгодно дара? Дера дацара, соьга хаьттича дацара и выгодно. Американ, Израилан, Англин тӀом кхайкхабар вайна выгодно дара? Дера дацара. Дукха дан а доцуш-м. Дукха чӀогӀа а доцуш-м дацара и вайна выгодно. Вай муха кхайкхабо Америкин тӀом? Вай всю жизнь предавать йина йолу Турция кхайкхае аьлча, Турция хӀунда ца кхайкхайо иза? Израилин, Америкин, Англин, массарна тӀом цо хӀунда ца кхайкхабо? Вай кхайкхабо хӀунда беза иза? Вай хӀунда деза хӀинца охьаховшан Израилан хӀун динарг хила деза, Израиль боьха хӀума юй, хӀара дуй бах, вай хӀунда деза иза? Маса Ӏарбочо баьхна вай дойуш хенахь, вайна геноцид деш, царна-м еш геноцид яц. Вайна и деш хенахь, маса Ӏарбо вара? Вайн кхайкхам деш, вай кхойкхуш, вайн гӀо деш. А? Сага а вацара, цхьа а да а вацара. Дуьххьара митингаш еш, цхьа хӀумаш леладира, и всё, потом всё сошло на нет. Туркаш лелийра, мен, къам дац шуна, ас простой къам дац шуна. Ӏедал хьалабойла болу нах а бу ас буьйцуш берш. А вай президент ву бохуш волу Докка Умаровс тӀом кхайкхабо. Америкиний, вукхарний. Иза лартӀехь хӀума дац. И лартӀехь хӀума дац. ТӀемалой шаьш буй хууш Ӏа тӀе беза. ТӀом беш хан бац хӀинца, тӀом бац. ТӀемалой бисина бац вай. Ша волу тӀемало дӀакхелхина. Докка вара тӀаьххьара висина. Аслан Битюкаев вара Котуьртара тӀаьххьара, и цуьнан накъостий бара, уьш бара тӀаьххьара дӀакхелхинарш. Уьш бара тӀемалой. Украине дӀа а бахана, цигахь тӀемаш беш волу Ӏийса Мунаев, Чеберлоевский, уьш бу тӀемалой. ДӀай-са а бойла, дӀа сийгӀа а бойла, Ӏаш берш, уьш тӀемалой бац. Уьш ветеранаш бу уже. Нету уже. Цундела ветеранаш хиларе терра, турецкий программаш, кхин программаш дац хууш. Къоман хӀун лаьа, политикашна хӀун лаьа, ла а дугӀуш, хьажа а хьожуш, иштта взаимно хила деза. Иштта взаимно хила деза. Суна Ӏедал дезий, суна лаьий боху. Цунах хӀокху ма ца хуьлу. Аслан, Абу Зайдар буьйлабелла, хьаца овлеш, тӀем болуш хила хӀитта а лелаш хила бохуш. ТӀем болуш хила боху я, Муста? Муьлш бу алийша и нах тӀехь соьга? Абу Зайди, цхьа хӀун а дини, мин а диниг, Тумсо Абдурахманови, Хасан Халитови, со-м просмотреть вина, сан истори хаа ца дезага, хаа дезага, суна ца олуш, со ца хьош, саг ца висни. ХӀорш муьлш бу алийша хӀара нах? Мичахь бара хӀорш хӀинццалц? Вот объяснить дайша суна, где эти люди? Мичахь бара уьш? Аса накъоста, аса Абу Зайд бохуш волу накъоста, соьца связехь хилла ву моьттуш ву со иза, Китайхь ву ша, Китае товар кхоьхуш ву ша бохуш, хьуна хӀума оьшуш, соьга хӀун накъосталла далур ду бохуш, соьца связи а ваьлла. Цхьа накъост чӀогӀа цунах тера ас хеташ ву-кх со. Аса накъостица. Йо, тӀаппа аьлла, вайри, къайлавелара иза. И вари теша и бохуш ву-кх со. Хьалха еза запись кхега, суна просто иза мичахь ле еза даг ца до. Муьлх Facebook чохь дари, WhatsApp чохь дари. ДагадогӀу суна, вуьш дега, кӀезиг дагадогӀу. Цундела хӀара нах муьлш бу? Хьан гуча а бойла, тхо хӀун а динарг дийр дуй, ойла аш. Питана ду-кх деш дерг. Шайн лела Кавказ центр хӀун дира аьлла шинца? Истори ма ю яра шадерга. Нохчи, суна больше всех дезаш дац шунара. Суна массарел дукха оьшуш, со массарна цхьа дойнаш дай, со массарна там шаверга проблема ша араваллийлаш вац. Просто вай цхьана бердагӀа дигаш хилча шайна, и бердагӀа вай ца дигитта деш къамел ду. ХӀинца Моллади Удугов ву, информационно тӀом победить бина, сийна цӀе латина, Кавказ центр ю бохуш, и къамел деш Ӏийна ву. Дагестане чудоьлхуш хенахь, 99-й годехь. Первыми нападём на кафиров. Кафирш мичахь бу? А? Сатанисташ бу-кх уьш, гӀаьскхий бу-кх уьш, муьжгий бу-кх уьш. Кафирш мичахь бу? Я хӀара мичахь ву, хӀара бусалба цхьа дин дойуш, цхьа бу олург, учёный ислама ву хӀара, я учёный профессор ислама ву хӀара, я академик ислама ву, мила ву хӀара? Нападём, вакъиа де боху. ТӀаккха раз уьш Турция дӀа а вуьйди, охьахой, нормально, ну, ара а ваьлча, безопасно ши, болх бан беза информационно, допустим. ТӀаккха Сирия тӀом болабелча хенахь, вай шадерш цу Имарат Кавказо хьалагулдира шуна вай цу Сири. Аца Венехь чувоьллина шуна Имарат Кавказ представитель ву бохург. Цо ша юха Имарат Кавказ, ша шуна гучубохуш бара уьш судехь, кхелехь. Ша ГРУ тӀе болх беш ву, со шуна уьш гучубохуш вара, со шуна гӀуллакх деш ма вара. Представить, да, иш Кавказ центр вуй, Абу Зайдар вуй, вукхари хье дӀа уш бу информационно, чу ечу информаци, профессионально. А кхара Сири дӀабохуьйту уьш. Юха суду хьалоцу, хӀун лелайо? Нах хӀаллакбойтуш ма ву, Лапота бахани, Имарат Кавказ юкъехь вуй бохуш волу. ХӀун леладо, короче, аьлча? Ша ГРУ тӀе болх беш ву ша. Ислам Кадыров шен связной ву ша. Цу Австрия Ӏаш бу шуна, цу Кавказ центр тӀехь кечаш яздеш, цу чохь и редакторш болуш, цу чохь Ӏаш болу нах. Вай цу Сири дӀабахийтинарш уьш бу шуна. Тхан маьхчкъан цу Сири дӀа а вахийтина, вийтарш шуна, цига Австрия Ӏаш бу шуна, цига Вене Ӏаш бу шуна уьш. И нах. И чувоьллинарг цига Венера ву шуна. Сан чӀир ю-кх шуьца. Тхан арцуй вер волуш, тхан дукха а бацара уьш, да, яхь йолуш, доьналла долуш волу, спортсмен волуш волу. Пацан, 18 шо, 20 шо кхаьчна долу пацан дӀа а дахийтина, цигахь хӀаллакдина. Всё, нету его. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Дала декъал войла иза. Сан чӀир ю шуна шуьца. Лично шуьца ю шуна сан. Кхин сан гӀаьскхаш вийна вац иза. Аша дӀа а вахийтина, вийтина ву иза цигахь. ГӀаьскхаш сан чӀир, сан дин къомах ю, сан гӀаьскхаш сан цхьа а вийна а вац. Делан къинхетамца юххера иштта гергала а. Шуна ма моьтту нах хӀара къам иштта ловза а деш, цӀарах кхуьйсуш, да, билггал, Удугов охьахиъна, короче, цуьнан ваша Ӏийса охьахиъна, вот тхо къаьхьа де тхо, тхо хӀун а динарг джихад деш ду тхо, сийна цӀе латеш ду тхо, хӀун а динарг деш ду тхо. Шу дийна хӀунда ду тӀаккха хӀинццалц? Оцу ялсамане даха шуна ца лаьа? Вай тхан гергара нах ма догӀуьйту, тхо ма догӀуьйту аша цу ялсамане. Шу хӀунда ца доьлху цу ялсамане? Поименно шу цӀераш хууш ю шуна массеран а. Дита и хӀумаш, Ӏад а дӀадовла. Шу цхьа а аша дуьйцуш дерг, иштта дуьсур долуш хӀумаш дац шуна, аша деш дерг инзаре зе ду шуна. Абу Зайд агент Кадырова ву боху Микаилс. Суна ца хаьа, и агент, Кадыровн агент вац, и гӀаьскхи агент ву, Кадыровн цхьа агент вац. ГӀаьскхи, Кадыров — это ГРУ и ФСБ, Россия ю иза. Цундела Кадыровн вац шуна цхьа агент. Кхузахь лелаш бац хӀинца, охьаховшийна. ДагадогӀу шуна, дуьххьара Тумсо Абдурахманов юкъаваьллачу хенахь, Мансур Садулаев бохуш цхьа агент ву, Вене Ӏаш. Ца жима охьаховшийна Закаевн, вакъа де, тхо, хӀунда бусалба ду тхо, хӀунда динарг ду тхо, тхан жамаӀат ю, хӀун ду, мила ду, цхьа а доцу хӀуманах. Цигахь Рубати хала яьлла, просто в закрытом ресторане шайн цхьа хала бойла-кх уьш. И всё, цу Ӏедал, цӀий Ӏенаш долуш, сийна цӀе леташ йолуш, вакъа де деш долуш бохуш болу нах. ЧӀогӀа сагатдеш ву Абдурахманов Тумсо. И хала яьлла чӀогӀа новкъа хеташ. И Мансур Садулаев бохуш верг ву, иштта сагатдеш. Иза тоже цхьа тоба ю и шайга. ТӀаккха и цо и къамел дан доладечу хенахь, цо и дуьйцучу хенахь, и сен деш ду хаьий шуна? И Закаеви, и Тумсой, уьш шаберш цхьаъш бу. Абсолютно 100% на Россию болх беш нах бу. На Кремль, на Россию работают. Если они работают на Кремль, они просто пиар еш бу уьш вовшен. Вай я хезаш хила дезаш дац. Нас не должно слышно быть вообще. Это что? Вай хезаш хила дезаш дац. За нас они будут решать. Иштта хӀума ду. Аса хьо реза волуш цхьаъ а вуй, ву со реза волуш цхьаъ. Дера ву со реза волуш. Со реза волуш вай президиум, правительство ю, Аят Идигов ву со реза волуш. Суна хьагуш болу, цо некъ цӀенаш хьабаш бу-кх. ЦӀенаш хьабаш. Но вай олу, во, хӀума ца до аша. Хьан цо дан деза, 70 шо кхаьчча Ӏаш волу. Я хьан дан деза иза? Реза воцуш, со реза ву, шу гӀазкхаша шаьш Ӏеха ца дайчарна, я гӀазкхашна дохка ца делчарна, со реза ву-кх. Ву дера со реза волуш дукха нах бу. Цундела и наха теша ма теша, ва Ӏеха ма дайта шаьш, ле ма дайта шаьш, бусалба дин дуьйцуш кхаьчча шаьш ле ма дайта. Кхаьра еш йолу движенеш. АллахӀ Дала сий дойла, ахь беш болу хьан гуш долу къа довр дац хьуна Дала мукъалахь, Мухьаммад, Дела реза хуьлда, Дала сий массеран а дойла-кх вай. Марша вогӀийла, нац, элира салам, марша гӀойла, бан мучча вега. Аслан Джохарс дӀакхайкхина некъ вай къамо массо а бӀешерашкахь сатийсина йолу маршо некъ тӀехь чекхйоккхур ю вай вешан хан, иншаллахӀ. Дала мукъалахь, Мухьаммад, Дала мукъалахь. Аядан гонда дӀахӀитта деза вай боху Ламаназ. Делахь вай цхьа хӀуманна бердах кхуьссар доцуш, вай духкхар доцуш, вай нийса некъа тӀе вай хӀитта лууш дуй, ас легӀан сан йина выбор ю-кх хӀара. Да, с ошибками, сан ша йолу ошибка шуна гина ю, ас открыто, ша дерг а айса мел боккхуш болу ког охьабиллина бу, потому что бакъдерг доцург сан карахь хӀума а дац. ХӀунда ца дуьйцу Абу Зайдан, Мабу Зайдан, вукхана, Халитован, вукхана, суна кху чохь яздеш дерш а, суна дуьйцурш а, хӀунда ца дуьйцу, ала иш? Вот, если так посудить. Дера ца дуьйцу, потому что они все в одной упряжке. Цхьаьна болх беш бу. Кхузахь Гамбургехь, кху Германехь. Оцу гӀазкхашца связанный верг туркошца гергарло долуш хуьлу. Я Турци нохчашций, цаьрца оцу гӀазкхашца связанный верг. Потому что у них общая борьба с терроризмом. Абу Зайдига, вукху Зайдига, цхьана Зайдига къамел хьайойтур яцара, охьахиъна къамелаш деш, цигара спецслужбаш и могичаш дацара. Потому что оцу исламский радикализмах уже хӀокху меттигехь бу. Уже и кхаьра еш йолу теракташ, кхаьра еш йолу угрозаш уже хӀокху меттиг уже хьеха-мерах бетах чекхъяьлла. Цундела и къамелаш деш берш бац, къамелаш деш берш. Уьш Ӏедало дергат беш вацахь, церан ша дерг а дика далахь дуй, и церан са гу шуна. Охьахиъна къамелаш деш, со ма чӀогӀа проверять вира аша массара а, и нах ма ца бу аша цхьаммо проверять дан. Цхьаммо цхьа хӀума ца олу, раз олу, цхьа гуча а волу, цхьа къамелаш йой, шен гу а аьлча тергал ца деш. А со, у меня единственное — это правда. Единственное — прозрачность. Шуна шадерг довзийча бен, тӀаккха бен, потому что тӀе ца кхуллуш хӀума дац. Иштта дуьйцуш ду. Жуьгти ву дуьйцу, ца дуьйцуш хӀума дац, да? Котюрташ, массарна а хаьа, Котюртахь жуьгти вообще бан а боций. Суна-м ца хеза Котюртахь жуьгти бу олуш. ТӀаккха дӀадуьйцу, эхь ца хеташ, дӀа чу етта информаци. ВогӀу, дагавогӀу аьлча, цу чохь язъеш хилла, дагавогӀу суна, хӀа. Так. Аядин Ламаназ вай гонда дӀа ца хӀуьттий, цара Аяд ма вац цигахь верг. Цигахь йоккха система ю шуна. Цигахь архиваш ю шуна. Цигахь ша долу кехаташ, ша болу бух бу шуна. Дуккха хӀума ша подполье ма юй, каждый саг вуьйш вара. Каждый саг хьан гергара нах бойуш бара, хьуна гондахь хьалагулбой дӀахӀиттеш бара. Цхьана сагана тӀе 1500 саг. Представить дай, шайн телефон хьаеллийша, шайн записной книжки чу а долий. Аша телефонаш ечу 100 саг хир вац-кх шу болх беш, балха, некъа лелаш делахь, 100 саг хир вац, кхин хир вац-кх аша телефонаш ечу. 1500 саг цхьана сагана гондахь хӀоттавой. Хьан ша йолу круг дӀайоккху цара. Хьуна мел оьшу саг хуьйтуш, хьо боккъала цхьа саг хуьйтуш. Хьо, хьажа, со ма чӀогӀа саг ву, хьажа, кхара ма чӀогӀа айвис со, ма чӀогӀа саг ву со бохуш. Оцу тӀе хьала а воккху цара. А потом дӀабовлу, потому что не настоящий гонда. И хилар Аслан Масхадовн. ТӀаккха тӀемалош болчу лома хьала а веана, дохко ваьлла ша бегӀар Аслан Масхадовс. Иза хьан дуьйцуш ма ду? И гина наха. Бехк ма биллаш, дӀа ца йойлош, чӀогӀа ву. Ву тасел цхьа кӀамар юкъа дац. Зараза, грипп дала цхьа инфекция. Цхьа шеко яц, Ӏаяд оьзда саг ву, хӀума дойуш ву, Дала мукъалахь. Дера ву-кх, Дала мукъалахь. Так. Асан, цхьа барт маца хир бу те вай нохчий? Валлахь, нохчий, вай барт маца хир буй, барт вай цхьа низам тӀе дӀахӀитташ хир бу. А так, ну, хӀара базар хир ю кхунах. Ва шавиг векъа а вер, шавиг Ӏедал дезаш, тӀаккха наха юьйцуш йолу и разный пропаганда хьалалуьйцуш, цу тӀе а товш, лелаш вай мел хуьлу хир ду-кх. Цундела и дӀадаккха, цунах кхетам хилийта. Цундела дуьйцуш ма ду. Я со массарна сайн ша долу, сайн истори, со мила ву, ша дерг довзийта я лууш, я шуна охьахиъна, короче, хӀорш дийца, сайна цхьа пайда беш лелаш ма вац со. ХӀара вай довзийта, вай кхетийта, цхьана хӀуманна тӀе даккхийта. Массарна проблемаш а еш дац, массарна дуьнен тӀехь здрасте мел аьллачун, сайх проблемаш йина Ӏаш ву-кх со къанвеллачу дийнахь дац. Вац шуна со цара пробовать ца деш, цара ахча, бохча, хӀилла, о дуьнен тӀехь цара пробовать ца деш дитина хӀума доцуш ма вац. Просто мне это не интересно. Суна вай цхьа нийса новкъа тӀе довлийта лаьа. И всё. Асан, когда Аяда не станет, кто будет возглавлять президиум и как передаётся преемственность? Дала и Аяд латтавойла вайн шорта, амма Аяд дӀаваларх цхьа хӀума хийцалур долуш дац цу президиум юкъахь. Иза йоккха система ю, отработанный система ю, тӀемаш беш дуьйна дахь хьаяхьаш система ю иза, тӀемаш вай беш хьадогӀуш дуьйна дахь хьаяхьаш система ю иза. Со дукха хӀуманна посвящённый вац, вообще хӀуманна со посвящённый вац, я суна интересно дац. Я просто ошибкаш дохуш, лохуш, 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 сайн нийса хеташ болу нах суна хьакарбина, и вот я их поддерживаю. Цу юкъахь коллегиально цара бертахь демократия олу цунах, народовластие, и когда они коллегиально шайн решение принять до цара. ХӀора, например, цхьа суна точно муха ду церан система. Я цхьа любой документ шайн принимать деш, цхьа хӀинца суна цхьа хӀума дагадогӀий, цу юкъе со валахьнаг санна. Ас, например, цхьа хӀума выдвинуть дой, всё, тӀаккха массара голосовать до, тӀаккха со хуьлу цигахь главный куьг тӀехь деш верг. Хьуна дагадогӀий, например, хьо хуьлу тӀаккха уже. Иштта специально хӀинца система ю, чтобы цхьаъ дӀаваьлча, цхьа хӀума дугӀур доцуш. Система ю, бух бу, архиваш ю, ша долу хӀума долуш, дукха хӀума дайна, это правда. Дукха хӀума, дукха разный тайпан хӀумаш нисделла, но всё есть. Тхан дуьхьа лелаш ву хьо вуй, боху соьга Джамалс. Вац, Джамал, хьан дуьхьа лелаш вац со. Хьан дуьхьа лелаш вац со. Со сайн вийна волу 300 эзар нохчи вуй, церан дуьхьа лелаш ву со. Сан дуьхьа лелаш ву аьлла, хӀара гӀаьскхашан дац, шена ахча деллачу хенахь, ладно, деана. Иштта дукха шу дац, чу а довлий. Ну, иштта ю хӀара система, когда свобода слова дац, чу а боху, шайн луъург яздо-кх. Аса ошибкаш йоцуш цхьа а вац, ошибка в любом деле в последующем приводит к успеху. Совершенно верно, Мухаммад. Суна и ошибкаш дагӀар, суна нийса хета, наоборот. Да, цхьацца долу ошибкаш, конечно же, ца даьхча дика дара, наггахь айса даьхна долу ошибкаш дагадеъчу хенахь, хахха оле беснеш яги йолла сан сайх эхь хеташ дац, хӀунда аьлча дуккха ошибкаш яха. Но я экспериментатор ден, я пробую, пробую и в конце концов нахожу, потому что цхьаммо суна, да, летальная ца хилчахьана, ошибка, хьо лийр волуш ошибка ца хилчахьана, да, ца йоккхуш. Хотя лийр волуш, вала йиш йолуш ошибкаш дагӀа вай дукхаза, но Делан къинхетамца пока дисан. И поэтому важно пробовать, пробовать, ошибаться. Цхьацца волчо кхоьру и ошибка даккха. Кхоьру бохург ду, хьекъал ду цуьнан, образованный, 100 раз сол образованный, сол дукха хӀуманах кхеташ а ву иза. Ну, он ошибка даккха кхоьру-кх иза. Потому что наха эр ду, хаза дац, там йоӀарчу хӀуттар ву, он такой умный, такой сильный, туда-сюда. На самом деле, цхьа а проблема яц. Да, деза ошибкаш ца даьхча, результат ца хуьлу. Но цхьацца долу ошибкаш ца даьхна хуьлуьйтур вара ас, бакъдерг дийцича. Цхьацца долу гӀалаташ ца хилча дика дара, но хӀун дийр ду? Нисло-кх иза, дац. Дика а ду, шу сох кхета, аша суна геч до эцу къиношца. А так, потихоньку, мила вара иза, мила вара иза? KFC бохуш ю-кх цхьа крылышкаш гиний шуна, котамийн крылышкаш ю-кх, юхкуш оцу цхьа кафе ю-кх иза, быстрого питания. И крылышкаш яийна, 60 шо хилла цу сега, 60 сов хилла, иштта хан йолуш саг хилла иза. И яа хӀума, дӀа бизнес дӀайолуш, къийлуш, ва хууш, иштта дӀавохуш хилла иза. ЧӀогӀа интересная история йолуш саг ву иза, да, всю жизнь иштта цхьа шен, ну, доккха ахчанаш долуш саг ца хилла иза, таронаш йолуш саг ца хилла, ну, так себе работал, поднимался, опускался, поднимался, опускался, шен хьавохуш хилла иза. Юха и крылышкаш дина-кх цо придумать иштта, датта а доцуш, цу юкъахь иштта хаза. ТӀаккха цхьана тӀе вахана, предложить дина цо иза, иштта доккха кафеш чу. Шен хьаелла а таронаш, и хӀумаш ца хилла цуьнан, ну, шен инвестицеш лоьхуш хилла-кх цо. Массанхьа а лелла иза, по-моему, хӀинца суна дага ца догӀу мел дара, шайн дагадогӀучо яздайса иза. 1000 ошибок, 1000 нах, 1000 метте вахана иза. 1000, если я не ошибаюсь, отказ деш. Цул тӀаьхьа 1001 хилла иза, я цхьа суна массо хилла иза. Цул тӀаьхьа гӀуллакх хилла цуьнан. Пробовать дан деза. ГӀалат а долу, ошибка а долу, но всё надо пробовать и идти вперёд. Иштта хӀума ду. Николай Пирогов, знаменитая фамилия. Был такой академик Пирогов, который участвовал в войне против чечен в 19 веке. Вопрос, что даёт вам война в Украине? Со ца кхийта, Мухьаммад. Тхан дуьхьа лелаш ву бохучуьнга тхо массарех самагатдий аьлла деза аьлла хета суна. Да, да. Ну, тхан дуьхьа лелаш ву и бохуш. Ну, цхьа шай кхин ала хӀума ма дац иза. Суна ала хӀума даларе, кхин хӀумаш дуьйцур дара цара. Кхин ала хӀума дац цара. Кстати, вай канал дац, YouTube канал, цунна чӀогӀа атака йолийна шуна. Юха подписчикаш тӀе дӀабаха болабелла. Вайн магар просмотраш охьайигина, юха шай цхьа новкъарло еш бохкуш бу уьш шай ма хуьлу. Но когда вайн помеха йоцучу хенахь гира-кх шуна, цхьа юкъ еара-кх, цхьа несколько месяцев, да, они не могли это, справиться с этим. Гира-кх шуна просмотраш муха ю, мел интерес яра, мел дукха нах, короче, хьуьйжара, мел дукха хуьлура шадерг. И бохург ду, цара вай новкъарло ца яхьара, вай дуьйцуш дерг массо а Россияхь хезаш хир дара. Не то что Нохчийчохь хезаш, массо а Россияхь хезаш хир дара. Цундела ду царна дуьйцург вай новкъа, цундела дуьйцу цара вайна цхьа ала. Тхан дуьхьа лела шу кхо боху. Ну, суна хьо мила ву а ца хаьа, со хьан дуьхьа лела. Цундела хьо Ӏадуьтур ву вай. Не, Аслан, не цӀий муьйлуш хьакъ дууш. Ошибкаш ца хилча, лелаш вац. Вац, Дела мукъалахь. Президиум как раз с международными организациями. Почему их не видно нигде, Аслан? Адамсон, что ты имеешь в виду «не видно»? ХӀора дийнахьа на протяжении всей своей жизни и Facebook хьайиллинчу дуьйна, да, цу чохь Ӏаяд. Каждый день яздеш, болх беш ву. Просто хьо вац-кх цу юххе. Хьо хӀунда вац? 70 шо кхаьчча волу Ӏаядин, 70 шо кхаьчча волу Аллини, царна накъост хьо хӀунда вац? Хезаш бац дера, цаьргахь ахча ма дац. Уьш бойу, церан нах преследовать бо. Церан массаг вийна хаьа шуна. Закаев хӀунда ца во преследовать? Закаеван ахча мичара долу? А? Алиш, просто. Мичахь ду цаьргара ахчанаш? Мичахь ду хӀинца оцу украинерчара хьабоху, бронированный машина хьа а вогӀий, цигара местный охранный агентствон ахча а лой, хьа а вогӀий, цаьрга охранять войчу хьа а вогӀий, раз-раз волу юха дӀавоьду. Мичара ду ахча? Откуда деньги? Вот какие вещи. Аслан, ты раньше признавал легитимный, хӀара вара Адамсон бохуш верг, президиуман чӀогӀа бала болуш. Раньше признавал легитимность Закаева, теперь не признаёшь, легитимность теряется разве? Легитимность ас признавать винийри, я ас признавать ца винийри аьлла, не теряется. Не теряется, легитимный и вала. Но цхьа хӀума эр ду ас, Закаеве юххе наха соьга гӀаскхашна тӀе болх бе аллалца, со и поддерживать веш дуьйцург, Ӏаядин юкъахь дерг, Закаевн юкъахь дерг, шайн личный хӀума ду, шиъ и на одной стороне ву, вай маршоне тӀехь ву, просто шайна юкъахь цхьа недопонимание, недоразумение ю церан аьлла, активный Закаев волу дела, цара суна йина трюк ас йийцар, кхузахь Гамбургехь помещение снять йина, 20-30 квадратных метров. Цу чохь выставка а йина, цхьана гӀаскхичуьнга кхуза Гамбургера снять яйтина, цигара шен накъостий хьа а балабина, суьрташ дӀа а хӀиттина вай байина болу нехан. И суьрташ дӀа а хӀиттина, цига со дӀа а кхайкхина, со чӀогӀа, со правозащитник а ву, юрист а ву, хӀара ву, важа ву аьлча, иштта заманивать веш вара со, иштта бина кхинарш заманивать. Иштта заманить ве Хьусейн Исханов вуй, Австри Ӏаш волу, цо гӀо, цига обязательно ваха веза хьуна аьлла. Цо, цуьнца вара со связехь. Цига дӀа а вахана. И шадерг иштта нисделла ду иза. Ӏаядица связи вийлара со. Иза тоже правда. Ӏаяд мне не доверился, не доверял. Это ощущение шуьйш. Цо соьга ша не доверять ца бара. Цхьацца хӀума хоттара ас, кхин хуьлара. Ну, было мне трудно было. Ӏаяд. Со а ма вара новичок в этом деле. Суна ма ца хаьара, мила-мила ву ца хаьара. 10 шо хьалха ду иза. Суна тахана хууш дерг ах ца хаьара суна, 10-гӀа да ца хаьара суна. ТӀаккха дела, Хьусейниг, Хьусейн, Закаев масала предатель ву боху, и хӀумаш дуьйцу суна ца хаьа, хьанах тийшар ву. Аьлча вац и предатель. Хуьлийла дац, а хилахь хӀун дийр ду вай аьлча, хилахь вай иза муьлхха а сацийр ву элира соьга Хьусейнс. Соьга гӀазкхашна тӀе болх бе элира Закаевн правительстве юкъера сага. Ас и дӀааьллачу хенахь, я Хьусейнс ца дира цхьа хӀума, я кхечара цхьанна дас цхьа хӀума ца дира. Я выждал паузу, смотрел, наблюдал, цхьа хӀума, цхьа я действиеш яцара, муха предатель шок хила ма еза иза. Сопонимание, шок ю иза. Как хьалаваьлла бохуш волу саг гӀаскхашна карадахана хуьлуш дац вай Ӏедал тӀаккха. Я сказал, я с этим не согласен. Ага, со цунах ца ловзу. А уже я понял, тӀаккха суна юххе накъостий бевллера, которые объяснили, кто есть кто, Закаев мила ву вийцар. Я уже начал верить, сайга дуьйцуш дерг, когда сайга гӀазкхашна тӀе болх бе аьлча саго. Уже понимаешь ты, да? Со Закаевн меттан английский разведку ваийтан ву бара соьга. Со Закаевн меттан ваийтан английский разведку ваийтан ву. Суна ца гина сайн шина бӀаьрга английский разведка. Юххе а дац. И бара суна дац. Цундела иштта хӀумаш ду. Охо бохар ву чӀо, адам сон дац. Аслан, если Закаев работает на ФСБ, почему Чеберлоевский с ним фоткается в Украине? И вопрос ахь Чеберлоевскичуьнга делча чӀо нийса хир ду, бакъдерг дийцича. ЧӀо нийса хир ду, ахь делча, дика вопрос а ду иза. И чӀо ахь цуьнга делча бакъ хир ду иза. Ну, аса кхечуьнга аьлларг-м эр ду ас. Цу Чеберлоевскичул а кӀезиг тӀом бина воцуш волу просто. Иштта известный ца ваьлла, вайн накъост волуш хилла волу, цуьнан царна дӀа а хӀоьттина, сурт даьккхина волу. Цо хӀун аьлла? И-м эр ду ас, лично соьга хьааьлла дац цо иза, соьга а цхьацца-м дийцара цо, что случайно тӀе нисвеллачу хенахь, тӀекхетта куьг хьа а лаьцна: «Ас хӀун дина хьуна? Соьгара хӀун даьлла хьуна? ХӀун бахьана ду хьо со уьдуш? ХӀун дина ас хьуна? Ва хӀара важа», бохуш дац. ТӀаккха иштта нохчий, кӀеда дегнаш долуш нах ду-кх вай. ТӀаккха иштта юххе а хӀоьттина. Весь батальон БШМ не считает Закаева работником РФ, боху. Это же факт или нет? Батальон, весь батальон дерг суна ца хаьа, хӀинца цу юкъахь болу нах суна вообще бойуш бац, суна цхьа хӀума хаьа, батальоне дуккха разный левый нах юкъе гӀиртан, Мансур Садулаев, и Ислам Белокиев, цара юкъе дӀаийбий болу нах. Кхин а нах бу цигахь, поэтому и кадровая политика, церан, ну, ошибкаш цхьаьний доцуш ца хуьлу, суна юххе нисбелла дуккха нах, кадровая политика дика яц. Но цу батальон юкъера саго сайга дийцинарг-м эр ду ас, и Закаев, цуьнан саго соьга гӀазкхашна тӀе болх бе, иза важа аьлла, ас и массарна а довза а довзийча, кхайкхичу хенахь, цу БШМ юкъера накъосто соьца связи а ваьлла, оха къамел деш хенахь. Иштта, иштта, шадерг а шега дӀадийцичу хенахь. Цу Украине дӀавахале, Ӏийса Мунаев, Ӏийса Мунаев вуй, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Цуьнга Закаевс, это в 14-м, 15-м, 14-м году бахара уьш цига, да? Хьо цига ца водахь, вай хӀинца Нохчийчу цӀа а гӀур ду, Закаевс цуьнга дина къамел. Вай Нохчийчу хӀинца цӀа а гӀур ду, хьуна миллион долларов ахча а лур ду, министр внутренних дел хьо балха а вохуьйтур ву. Цу БШМ-ера саго хьадина къамел ду-кх соьга. Валаза дийна хӀинца а и волуш а ву, и накъост. И воцучу кхин а и хӀумаш дийцина а ду. Так что БШМ-н дукха дика хаьа хьуна, Закаев мила ву. А цара суьрташ хӀунда догӀий, я цигахь йолу хӀун система юй, суна ца хаьа. Я не знаю. Докс Американи, дуьненна массарна а Турци хьагӀ а ца еш, тӀом хӀунда кхайкхабира и, суна ца хаьа. Суна ца хаьа цо и хӀунда дира. Предатель воций-м хаьа суна Док. Но разные обстоятельства хир ю-кх цигахь. Ца хаьа суна, почему они делают. Вот. Кхин вопрос ду я? Так. 2014 года Украине ма гӀо бех таг ву-кх Закаев, тахана чӀогӀа араваьлла лелаш ву. ХӀун дера, цу хенахь чӀогӀа опасно дара нохчий цигахь дӀагулбалийта гӀаскхашна. Соьга, Закаевн правительство юй, Закаевн цхьа а правительство яц, цуьнан театральная труппа ю, актёр ву иза. Он играет роль. Цхьа а гӀо хӀума дац шуна иза. Актёр хилар чӀогӀа дика профессия ю, чӀогӀа интересная ю, адамийн самукъадоккху профессия ю иза. Цуьнан ловш, цуьнан гондахь берш играть деш бу уьш. Играть деш бу уьш. Часами куьзгана хьалха а хоий, цуьнан Закаевн юххе са гу дийцина шуна соьга. Часами куьзгана хьалха а вахой, хьайн актёрский мастерство оттачивать деш, иштта играть дан дезаш, роль иштта Ӏамабеш хьо институтехь доьшуш волуш хенахь, театральный шайн училище ю церан, институт ю, цигахь доьшуш иштта Ӏамабо бара цо. Иштта Ӏамийна нах бу уьш. Кхетий шу? Вай ошибку ду, вай распознать ца дар ду иза. Цундела иза ши играть деш ву. Кхетий шу? И ши играть деш ву. Кхин цхьа хӀума дац. Цо мел лелош дерг гуш ду. А то, что вы не хотите верить, или то, что вы работаете сами на русских, ну, это ваше личное дело. Личное дело, дац. Доккхал хьалха Арсанна васа тӀом кхайкхира Американ 1990-чу шарахь, чу шарахь. Афганистано Америко тохарш динчул тӀаьхьа доккха гӀалат дара иза. Дера дара, дера дара. Арсанна вахас и дира, дага Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Дера иза а ма ду. Вайна хьаяхьаш йолу гуманитарный помощь, вайна яйиш йолу помощь сацира-кх. Масхадов Америке вахара, он не сказал: «Давайте, тхо шуьца хуьлу шуна, давайте тхуна независимость, тхуна гӀо де». Россия юьхьӀаьржа хӀоттийна, Басаевс боху оцу видео тӀехь. Россия аса юьхьӀаьржа хӀоттийр яц аьлла, ОБСЕ, оцу Европе, Европарламенте ца веана бара Масхадов. Ткъа и хӀунда дина цо? Суна-м ца хаьа, аша хӀунда до, оцу наха иштта поступкаш хӀунда йо. БШМ-о, цуьнан суьрташ хӀунда доху, суна-м ца хаьа. Цундела кхин сан канал тӀехь шуна БШМ видео гур яц шуна. Потому что оцу наха, оцу поступкаша, пока они сами не скажут, хьовсал, тхо дац шуна цу Закаевца. Кхин ас интервью уьйцуш гур дац шуна БШМ-игара. Я кхин цаьрца цхьа а ас хӀума леладеш гур дац шуна. Не потому, что уьш предательш бу. Бац уьш предательш. Уьш законный къонахий бу леташ. Но со ассоциировать ца вайта цу Закаевца, цу гӀазкхашца и дийр дац ас. Не потому, что цаьргара царна. Суна хаьа, уьш цӀена нах буй. Царна юкъахь хила мега агентура. Суна ца а ю яц. Хилча, цецвала цхьа хӀума дац. Но кхин гур дац. Кхин гур дац вайгара. Потому что они за всё это время до сих пор не сделали объявление. ВагӀойша, гулбелла Украинехь, цхьана тӀемалоша вовшахкхетта, вовшахкхетта, хьовсийша, тхан вац и представитель, тхойга и бегӀар цу, и бегӀар цу, ас хӀора дийнахь дуьйцург цкъа ца элира-кх цхьаммо царех. Представить дайша? Соьца цхьаъ ваьлла связи, мичара ву ца дуьйцу ас иза. Ас боху, ва иштта руководство гӀазкхашца ма ю шу. Тхо политикаца бала болуш дац, тхо тӀом беш ду. Да, герз хуьлу, ахча хуьлу, шайн цхьа поддержка хуьлу, герз ма дезий, ахча а деза, хьайн цхьа хӀума нисдан а деза. Украинехь ша долу Ӏедал гӀазкхашца ду-кх. СБУ, МСБУ, они давят со всех сторон. Вынуждены, может быть, сурт даккха, я тӀекхайкхича тӀеваха, кхидерг дан. Но Украинана пайда хир бу иза. Нохчийн къоман цунах пайда ца хуьлу шуна. Нохчийн къоман дог духу шуна. Нохчийн къам хьаьжчу хенахь, ванах, хӀора нах оцуьнца дӀахӀитта, суьрташ муха доху кхара? И суьрташ даьхначу хенахь, и вовшахкхетта, ну, бывает. Сурт а доккху, цхьана агӀор цхьа гӀалат а долу. Вовшахкхетта, охьаховшийна къамел дан йиш ма яра, БШМ яра, вукхера яра, вукхера яра. Никто не сказал. Никто за всё это время. Охьаховшийна, хӀара ду шуна, хӀара ду шуна, хӀара ду шуна аьлла. Ни цхьаммо шайн тобанца охьаховшийна. Никто не сказал. Асланас и васа гӀо даккха аьлла, дӀасабахийтина нах дукха хьолахь, гӀазкхи белхалой бара. Асланас васа гӀо даккха аьлла, дӀасабахийтина нах дукха хьолахь гӀазкхи белхалой бара. Ахча кисана диллира, дукха цӀа бахана уьш. Дукха цӀа бахана уьш. Да, и яра вай ошибкаш, дукха ошибкаш яра вай, ну, уьш а яра вай ошибкаш. Масхадов Яндарбиев: журналистам сказали, что Америка для нас больше враги, чем Россия. И муха эр ду? Масхадов Яндарбиевс аьлла Ичкере. Масхадовс аьлла иза. Хусейн Исханов вуй, цо чохь йолуш, собрание йолуш, гулъелла йолуш, цо дийцина иза, ша цу чохь вара бохуш. Что сперва это было в личной беседе, а потом чохь журналист болуш, шолгӀачу дийнахь. Аьлла-кх цо. 1000 раз, балла, 100 раз Америка хуже России. Представить деш, вай хаьржина президент ву, вай дайъан 120 тысяч къам уничтожить дина, короче. ГӀала, мохк шайга халлакйина. Вайн блокада йина Ӏаш йолу Россияна, короче, Америка хуже ю бохуш берш. Кхин гена дагӀи, гена вацара, кхин цецвийра кху, суна дисина дац. Со просто цӀа а вацара, я эти вещи не следил, цу хенахь иштта интернет яцара, суна аша цхьа Ичкери йина шу цхьа дехаш ду моьттара, цӀа веача соьга взяткам яьккхара. ГӀаскхашна тӀе болх бийр бац аьлла дуьхьал ваьлла гӀаскхашна. Цу хенахь, хӀинца кхета-кх со цаьрца сайн лелийнарг, со доьшуш волчу хенахь, студент. Цара, ФСБ-но, со дог-ойла ша дерг а хууш долуш. ДӀа а вигна со отделе полиции, етта а йиттина, паспорт а йитина. Короче, суна иштта зе дина, со цӀа вогӀуш, ну, уже ас кечам яздина, суна паспорт восстановить дина, паспорт доцуш, юридический университет, факультетехь доьшуш волу сайга паспорт доцуш, менча дата дина охьакхоьссина, студенческий, зачётка шайга, ята йина охьакхоьссина. Со цӀа вогӀуш, соьга ахча даьккхара, тӀаьххьара, студентигара, тӀаьххьара 50 рублей, ерриш мардий колонни вугӀинчо. ХӀун государство еш дара шу тӀаккха? А? Государство хуьлу тӀаккха. Иштта и коррупция яра, иштта коррупция яра. И тӀом беш верг вуй, и шена цунах даржа а хилла, охьахууна волуш, цунна и беш валахь, и тӀемало вац. ТӀемало вац. Иза шена тӀом беш ву. ТӀаккха соьгара гӀо ца деза цунна. Понимаете, и сан дуьхьа лелаш вац. ТӀаккха и Дела шен дуьхьа лелаш валахь, шен къоман дуьхьа лелаш валахь, тӀаккха цунна дарж ца деза. Цунна хӀума ца деза, цунна взятка ца еза. Я ваца Ӏад тӀехьа цӀа а вай. А то со тӀом бина вуй, со хӀара вуй, важа вуй бохург, хӀан, собар дийлахь. Собар дийлахь. Тхо шадерш ду хьуна нохчий. ТӀом бина тхо дацахь, тхо шадерш ду хьуна нохчий. Тхуна тӀом бинийра аьлла, тхо лардан а вахана дац. Беллачарна хӀун до вай? Белларш цӀа бахийтара, церан гергара нах тергал а ца бира, инвалидаш тергал а ца бира, охьатесара ша верг а. Ирча хӀумаш дара шуна. Яндарбиевс Турцехь бегӀира ООН кафирский мафи ю. Валла, кафирский ю яц ца хаьа суна, йоккха цхьа мафи ю и ООН, шуна бакъдерг дезахь. Йоккха цхьа мафи. Аслан, хьоьга хьалха интервью ма ца елара Закаевс, и хӀун дара аьлла хета хьуна и? Суна интервью яла ас хьалха дира иза, и как бы, не знаю, и знаете, и хӀун дара? ХӀинца дика боху, да, суна дицделира хьуна иза. Иза хьан хетарехь, и суна вербовка ца йича, со шайца ца ваьккхича, со бех ца вича, контакте бовла ца баьхьаш бара уьш. Цундела дара цара лелош дерг. Цу Закаева, цуьнан доверенный, цуьнан юххехь лелаш бац, уьш цхьатерра, цхьа тобанах, цхьа нах бу уьш. Дала сагӀа йойла, Ребел. Цундела, мне так кажется, цкъа вербовка а йина, цкъа со бехвина, всё, давай, со реза ву аьлла, шайн тобанехь дӀа а хӀоттийна. ТӀаккха суна дага а деара шуна, дика ду давай аьлла цкъа, на секунду, мысль дагеара суна, чӀогӀа лаьара суна, цара хӀун леладо тӀеххий. Но сан тӀехь тыл яцара, я один одиночник был. И если бы я сказал бы это, всё, со уже потом я не очистился бы. Со уже цӀанвала хала хир дара. Цундела я сказал: «А, не, пошли вы к чёртовой бабушке». Цунах хӀума хир дац аьлла. И, по всей видимости, иза сел лелош дарий, ну, цену набивали, вазлуш, шаьш цхьа чӀогӀа Ӏедал ду шаьш, цхьа хӀун а динарш ду шаьш бохуш. Бан ма буй уьш, на самом деле, цара лелийна долу хӀума аша ойла йиш. За всё это время цара лелийна долу хӀума хӀун ду хьовсийша? Удуговс хӀун лелийна, Закаевс хӀун лелийна. Тахана вайн цӀа Ӏаш болу гӀаскхашца бойллаш бу-кх вайна дуьйцуш, вай Ичкери хилчу хенахь, хӀара дара, важа дара бохуш. И нах ма бу уьш, цу гӀаскхашца а болуш, Ичкери бу шаьш бохуш лелла болу. И нах ма бу уьш, вайн шадерг а лелийнарг. Оцара далийна ма ду хӀара тӀе. Цхьа ши ку йоцуш. Даккхий гӀалаташ дина бохург да, дац Ичкери. Яккхий преступленеш ю уьш. Преступленеш. Так. Маш вогӀийла карахь, Делера салам маршалла карахь вайга, хьо вогӀийла, Маш. Аслан, Джовхар дӀаваьллачул тӀаьхьа бисина болу куьйгалхоша даьлла гӀалаташ хала хилла-кх тӀам тӀехь тола, тахана иза ойла кхоллало-кх. Да, ну вай муха дара, Джовхар дӀаваьлча президент ма вара иза, он лидер вара иза, президент вара иза. ДӀаваьлча вай президент хаьржира, Яндарбиева временно исполнять деш вара, и вай тӀом дӀабаллалц, тӀом дӀа ма баьллинехь, Масхадов вай президент хаьржира. Всё. Полномочия у Масхадова. Дукха йолу полномочия. Да, парламент яра вай. Ну, вай и Дудаев лидер волу дела, Дудаевс иштта и айдина и цӀе йолу дела, вайна и президент доккха дарж хийтара кхин. Цхьа хӀума ма дац президент. Ну, обычный дарж ду кхин. Иза депутат ду кхин. Иза пхеа шарна хоржуш ву иза, шен хан дӀа ма яьлла, ну, кхин функцияш ю цуьнан, ну, кхин хӀума вац, президент бен ву иза. На 5 лет избрал, ушёл, следующий пришёл. Менеджер ву иза, управляющий ву иза. Просто Дудаев паччахь дӀахӀоттеш. И Идигов ву цо Дудаевна юххе. Массанхьа ву шуна, хьовсал суьрташка. Цунна юххе лаьтташ второй человек ву шуна Идигов. Цу юххе Закаев близко а вац шуна. Кутаев ша ву боху последователь, Закаевс ву боху последователь. Уьш оцу Дудаевна ямарт нах ма бу, Дудаев къоман ямарт нах ма бу. А как иначе? ХӀун дина цара? Ахча даьккхиний цара, хьовсийша? Просто хьовсийша цаьрга ахча ду дац. Почему нахана баларш хилла, чохь мел верг велла, куьйгаш когаш дегӀан нехан, а кхеран цӀенош, ша дерг а ду, хьо велла а вац, лазийна а вац, авари йина машен, ког лазбина аьлла, ара а ваьлла, короче, цхьаммо ара ма вала бохуш, хьан веана, хьо министр волуш, воккха хьаькам волуш, бригадный генералаш, командующий, фронташ, сийна цӀе йолуш волу саг дезертир ву-кх. Всё, цул тӀаьхьа хьо цхьана вистхуьлучохь дац цхьа. Хьо къайлавала везаш ву, хьо дезертир ма ву хьо. Хьан вола аьлча, хьайн даржехь волуш, хьо цу хенахь хьаькам волуш, хьо министр волуш лелачу хенахь, хаа ма дезара, тӀеда йиш юй. Амма хаьржина дӀахӀоттина. Амма хӀун йо? Иштта хӀумаш ду аша, дукха ду аша, дийца. Например, Аслан, такой вопрос. Русские ушли, кадыровцы за ними. Что ты видишь потом? Потом, хьовсийша, низамца хила дезаш ду шадерг а. Низамца, по закону хила дезаш ду шадерг а. Законца хила везаш ву, военный хила везаш ву. Милла валахь а, генерал и валахь а, 10 къоман сий и валахь а, законца хила везаш ву. Цуьнан ялахь иттаза законца хила везаш ву иза. Вукхарел а чӀогӀа законца хила везаш ву иза. И культура ю вай кхолла езаш оцу коьрта чохь, в первую очередь. Цундела и цхьаъ ду. Вай Ӏедал долуш ду. Президиум правительства Чеченской Республики Ичкерия. Иза важный момент ю иза. Иза важный момент ю иза. И важный момент йолу дела, дуьйцуш ду аша шадерг а. ТӀаккха цу президиумно милици объявить йо. Набор милиции. Ша волу милиционер шен цӀа вуьйту. Новый милиции набрать йо. Временно набирать еш, молодой милиции набрать йо. Она поддерживает порядок, эта милиция. В течение 3 месяцев назначаются президентские и парламентские выборы. Кхаа баттахь. Президент, парламент хоржу вай. Иза тӀаккха гур ду шуна. Диц ма дийла аша, тӀаккха гучубойр бу шуна, ахчанаш дерш а, хӀинца а ахчанаш дерш гуш бац вайна, хеш бац вайна, цхьаннен гӀо дан а ца лаьа, ну, ларлуш ву шавега. А шавега хьан гучувер ву. Сан кандидат хӀара ву, аса хӀара хоржур ву, президенташ, парламент хоржур ву. Цундела вот иштта выбораш йийр ю-кх вай. Выбораш йина, парламент, президент хоржур ву, тӀаккха милици хир ю. И потихоньку будем заново всё формировать, иштта го-кх суна хӀара. Иштта го-кх суна. Мегар ду. ДӀаерзайо аса сайн стримах тӀехь. Шуна массарна Дела реза хуьлда. Дала мукъалахь кхана гӀазкхийн маттахь стриме хьовсур ду вай. Посмотрим, как будет. ЙогӀуш жима дӀайоьлча, дӀайолийр ю вай болх полном масштабе ду. Шуна массарна Дела реза хуьлда, хӀокху тӀехь дӀаерзайо аса стрим. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала вочу хӀуманах лардойла, нохчийн къам а, цӀахь берш а, мобилизаци ерш а, шу Дала лардойла, Дала Ӏалашдойла, хӀуъа дай, цу мобилизаци кӀел ца даха хьовсу-кх. Ӏадика йойла, буьйса декъала йойла.